Дьол толорута, олох уйгута, күн мичээрэ эһиэхэ арананнын. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха көрдөрөр иһитинэр компаниятыгар сарсыардааҥы саҥа күн биэрии быһа пиргэ үлэтин саҕалыыр. Онтон бүгүн муус устар 11 күнэ ханыы күн буолар. Онтон бүгүн ырыаҕа ылланар Майа сэлиэнньэтэ төрүттэммитэ 121 сылын бэлиэтиибит. Бары билэрбит курдук, Майа сэлиэнньэтэ 1902 сыллаахха төрүттэммитэ. Бу бэлиэ түгэҥҥэ суолталаах кэмҥэ биһиги биир идэлээхтэрбит Сандал саас бырайыагынан Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр бүгүн ыалдьыттыахтара. Онон күн устата биһиги ханаалбытыгар Майа сэлиэнньэтин дьонун сэргэтин сырдатыахпыт, кэпсиэхпит. Онтон дьэ киэһэ биһиги биир идэлээхтэрбит айар бөлөхпүт ырыа тойук киэһэтин Майа дьонугар сэргэтигэр бэлэхтиэҕэ. Онтон бу хассыарда мин биир идэлээҕим Аскалон Семенов үтүө хассыарданы кини Майа сэлиэнньэтигэр көрсөр. Аскалон үтүө хассыарданы! Күндү көрөөччүлэр, Ытык Майа сириттэн итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун бүгүҥҥэттэн саҕалаан Сандал саас бырайыакпыт Мэҥэ Хаҥалас улууһугар үлэлиир. Биһиги Майа сиригэр кэлэн турабыт, манна халлаан олус диэн арылхай, сылаас, уонна оттон Майа туһунан кыратык кэпсии түһэр буоллахха 1902 сыллаахха төрүттэммит нэһилиэк буолар, 1930 сылтан 2007 сыллардаахха диэри улуус киинэ этэ. Билигин бары билэрбит курдук, Мэҥэ Хаҥалас улууһун киинэ Аллараа Бэстээххэ баар. 2021 сыл туругунан манна 7300-тэн тахса киһи олорор диэн бэлиэтииллэр. Дьокуускайтан соҕуруулуу илин 52 километр тэйиччи сиргэ сытар. Эт-үүт аһын оҥорон таһаарыы итиэннэ олохтоох бырамыысыланнас сайдан турар уонна бары билэрбит курдук манна култуура уонна ускуустуба балысханнык сайдыбыт сирэ. Ол курдук манна сахабыт историятыгар сүҥкэн кылааттарын киллэрбит киэн туттар дьоммут төрөөбүттэр үөскээбиттэрэ куорсун анньыммыттара ол курдук Саха Республикатын народнай артыыһа Саха Республикатын бочуоттаах олохтооҕо Аркадий Михайлович Алексеев Саха оператын артыыһа Иван Прокопьевич Степанов уонна бары Российскай Федерация үтүөлээх коллективэ народнай ансамбл Кыталык туһунан олохпут балаһын тухары үксүтүн үгүстүк истибит буолуохтаахпыт Бу кыталык солбуллубат салайааччыта Василий Павлович Винокуров эмиэ бу Майа сириттэн төрүттээх уонна кыталык ансамбл кырдьык бу Майа сирин, Мэҥэ Хаҥалас сирин уонна бүтүн Сахабыт сирин киэн туттуута буоллаҕа. Онтон бу сарсыарда Майа олохтоохторо биһигини маны курдук сахалыы таҥастаах уонна кытаччы буспут алаадьылаах, көөнньүбүт кымыстаах көрсөллөр үтүө сарданнан. Сахабыт сирин олохтоохторугар Майа сэлиэнньэтин аатыттан Нөрөн нөргүй буолуохтун! Олус үчүгэй. Дьэ уонна саха сиринэ маннык курдук кытаччы буспут алаадьыттан кыратык амсайан ылыахха. Уонна уохтаах кымыстан амсайан ылыахха. Махтал буолун. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, биһиги өссө даҕаны элбэхтэ Майа сириттэн холбонуохпут. Онон биһигинниин бииргэ буолуҥ. Онтон Ньургуйаана, манна 15 градус тымныы халлаан туруга, онтон эһиэхэ хайдаҕый? Дьэ, билигин Сахабыт сиригэр уонна Дьокуускай куоракка халлааммыт туруга хайдаҕын билиэхпит. Онтон биһиги Майа сэлиэнньэтиттэн бу курдук алаадьыланан алгыстанан саҥа үүммүт күммүтүн уруйдаатыбыт. Билигин халлаан туругун истиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 19, күнүс 2 градус буолуоҕа. Илин эҥэргэ 28, күнүс 3 градус. Соҕуруу улуустарыгар 9, күнүс 6, Бүлүү сүнньүнэн 25, күнүс 6 градус. Өлүөнэ алын тардыытынан 29, күнүс 13 градус сылаас буолуоҕа. Арҕаа улуустарыгар 20, күнүс 6, Халыма Индигир улуустарыгар 27, күнүс 17 градус тымныы. Дьааҥыга 34, күнүс 15, хотугулуу арҕаа улуустарга 29, күнүс 19 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 17 градус тымныы, салгын баттааһына 751 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 1, 3 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит иһитиннэрэллэр. Дьэ бу курдук эҕэрдэбит эйэҕэс, дорообобут дорҕоонноох буоллун билигин сахалыы сайаҕас тылынан тахсар республикабыт сүрүн сонуннарыгын истиэххэ. Үтүө сарсыарданан, эһиги сахалыы сонуннары көрөҕүт, студия Алексей Семенов үлэлиибин. Республикатааҕы психологическай киин үлэһиттэрэ анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан байыастарга уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр бүгүҥҥэ диэри 5850 көмөнү оҥордулар. Сантахха Саха сирин уйулҕа үөрэхтээхтэрэ байыаннайдары кытта үлэҕэ тобулбут программалара Россия үрдүнэн биһирэммитэ, онно олоҕуран билигин дойду атын регионнарыгар тустаах үлэни тэрийэллэр. Психологическай киин уйулҕаһыттара ааспыт ыйга Москваҕа федеральнай научно-клиническэй кииҥҥэ үөрэнэн клиническэй байыаннай психолог идэтин баһылаабыттара. Онно ылыммыт билиилэринэн байыаннай операция кыттыылаахтарыгар кинилэр чугас дьонноругар көмөлөһөллөр, сүбэ-ама биэрэллэр. Клиническая психология диэн переподготовка барабыт. Оннуттан бастатан туран биһиэнэ үксэ медицинскэй буолан медицинскэй өттүтүнэн элбэх үөрэтиини бардыбыт. Бастакы көмөнү оҥороһунтан саҕалаан туох баар бу били Москваҕа бээтиэр балыһа аттытыгар олорбуппут. Онно буоллаҕына бу балыһа иһигэр хайдах үлэлииллэрин, реанимация иһигэр кытары киирэ сылдьыыппыт. Уонна үлэ хайдах барарын, үлэ төрөппүттэри кытта, аймахтарын кытта, бу ыарыһаҕа кытта хайдах үлэлииллэрин барытын үчүгэй баатык көрдөрөн, кэпсээн, практически барытын көрөн, бэйэбит илэ харахпытынан көрөн кэллибит. Кулун тутар ыйга киирбит сокуон иитинэн сэллик ыарыылаахтарга уйулҕалара ыһыллыбыт уонна сыстыганнаах ыарыылаахтарга социальнай өҥө хааччахтанна. Бу туһунан доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин порталыгар суруллар. Медицина өттүнэн көрдөрүүлэрэ уустук дьоҥҥо мантан ыла социальнай өҥө оҥоһуллубат. Чопчу быһаардахха, ыарахан инфекционнай олохсуйбут ыарыылаахтар, ону сэргэ тирии баастаах, уйулҕата ыһыллыбыт дьоҥҥо ыйыллыбыт болдьоххо социальнай өҥө хааччахтаныаҕа. Бу сокуон өҥөнү оҥорооччулары көмүскүүр, харыстыыр инниттэн ылылынна. Саха сиригэр аан маҥнайгытын бүтүн Россиятааҕы үлэ дьаарбаҥкатын тэрийэхтэрэ. Ол курдук муус устар 14 күнүгэр «Работа России. Время возможностей» диэн дьаарбаҥка маҥнайгы түһүмэҕэ ыытыллыаҕа. Манна алтыаннарыттан тахса бөдөҥ алтыантан тахса тэрилтэлэр кыттыахтара. Тэрээһиҥҥэ ким баҕалаах кэлэн үлэ миэстэтин чопчулуон, үлэҕэ кииригэ сиһилии үсүбэ амалыан сөп. Киин куоракка дьаарбаҥка Россия мин историям түмэлгэ ыытыллыаҕа. Маны тэҥэ Алдаҥҥа, Бүлүүгэ, Нерюнгригэ, Ленскэйгэ, Мирнэйгэ маннык былаһаакканы эмиэ тэрийэхтэрэ. Манна буолла промышленностька сыһыаннаах, тутууга, транспортка, онно биһи правоохранительный органнар кытталлар, манна элбэх вакансия бар. Уопсайа Саха сирин үрдүтүгэр 11 тыһыынчаттан тахха вакансия бар. Онно бу ярмарка эрэ буолбат, манна элбэх тэрээһин буолар, биһентэн тахха уопсайа профилактационный турдар буолаллар, бу Алдаҥҥа Золото Селектара, Мирнайга, Алросаҕа. Хаҥаластан хааннаахтар, Тигиилээхтэн төрүттээхтэр уһун дьоно маннык ааттаах историяны кэрэһэлиир саҥа кинигэни Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Майаҕа сүрэхтээтилэр. Кинигэни биир дойдулаахтара Саха Республикатын үөрэҕирииттин уонна культуратын туйгуна суруйааччы Василий Гоголев уйулҕан суруйан бар дьонугар бэлэх уунна. Кинигэ сүрэхтэниитин народнай суруйааччы Наталья Михалева Сайа иилээн саҕалаан ыытта. Историяны кэрэһэлиир ромаҥҥа былыргы дьыллар быралыйар мындааларыгар Хаҥаластан хайдах хайдан барбыт Тыгын Дархан күтүөтэ, Бордоҥнор төрүттэрэ Түүлээх дүҥүрдээх Түлүөн ойуун уолаттарыныын Ньурба сиригэр тиийэн уһаан-тэнийэн Ньурба улууһун төрүттэспиттэрин туһунан сырдатыллар. Саха уус-уран тылын тэнитэн тэнитэ сылдьар бүгүҥҥү кэм суруйааччыта Василий Гоголев уйулҕан араас сыллар усталарыгар Далбар Хотун, Герой ийэ, Түүҥҥү кыыс, Хоһуун таас, Көһөрүллүү, Туоһахта уонна Лэкиэс диэн кинигэлэри бэчээттээн таһаарбыта. Бу күн кинигэни таптаан ааҕааччылар, суруйааччылардыын сурукка-бичиккэ үлэлиир дьону кытары билсиһэн, алтыһан, кинилэр ырытыыларын истэн, элбэҕи билэн-көрөн тарҕастылар. Үрдээн үлэлии сылдьар суруйааччы. Кини тибара хуола уонча сыл иһигэр бу эһиги дойдугутун ааттатар үрдэ дьоһун улахан айымньылары суруйда. Бу суруйааччылар биһиги быстыспат хитимнээхтик үлэлиибит. Онон билигин бу маннык хайысхаҕа суруйарын буоллар диэн биһи суруйааччыга бэйэбит баҕаһан аабытын этэбит. Бу чааска сонуммут итинник. Салгыы Саха көрдөрөр компания биэриилэрин саҥа күн салгыаҕа. Үтүө сонуннары өссө даҕаны истиэхпит, онтон билигин эһиги күүтэр, көһүтэр гороскопкут тахсар. Хой. Бүгүн ханна да ыксаабакка дьыалаҕын ситэр. Барытыгар холкутук сыһыаннастаххына күнүн табыллыаҕа. Дьыалабыай кэпсэтиилэр ситиһиилээхтик ааһыахтара. Доҕотторгун кытары көрүс. Оҕус. Бэйэн ис туруккун иһит, ол эрээри тугу эрэ оҥоруон иннинэ барытын сөпкө былааннан. Чугас дьоҥҥун кытары аһаҕастык кэпсэт. Уопсай тыл буларга табыгастаах күн. Киэһэҕин тапталлаахын кытары атаар. Игирэлэр. Бүгүн үлэҕэр уустуктары көрсүөҥ. Дьону кытары өйдөспөт түгэннэр баар буолуохтара. Ол эрээри бэйэҕин иһиттэххинэ барыта табыллыаҕа. Араак. Кыра да кыһалҕалар улаатан көстүөхтэрэ. Ол гынан баран онно болҕомтоҕун уурума, дьон сүбэтин иһит, сыыһаны этиэхтэрэ суоҕа. Күн иккис аҥаарыгар чугас дьонун эн өйөбүлгэр наадыйыахтара, бириэмэҕин доҕотторгун кытары атаар. Хахай. Наадалаах кэпсэтиилэри тута быһааран ис. Күн бастакы аҥаарыгар дьыалабыай уонна тус кэпсэтиилэр табыгастаах буолуохтара. Саҥаны, сонуну сэҥээрэ истиэн. Кыыс. Үлэҕэр сыһыаннаах боппуруостар ситиһиилээхтик быһаарыллыахтара. Бэйэҕин үчүгэй өттүгүттэн көрдөрүөҥ. Киэһэ тугу да былааннаама, сынньан. Ыйааһын. Уустук соҕус күн ааһыаҕа. Бэйэҕин туттун. Күн иккис аҥаара холкутук ааһыаҕа. Урут саҕалаабыт дьыалаҕын тиһэҕэр тиэрдэргэ табыгастаах күн. Скорпион. Бүгүҥҥү күҥҥүн дьон кыһалҕатын быһаарарга аныаҥ. Ол эрээри бэйэҥ былааннаабыккын барытын ситиһиэҥ. Охчут. Дьыалаҕын түмүктүүргэ уустук соҕус буолуоҕа. Ол эрээри дьоһуннаахтык сыһыаннастаххына, барыта табыллыаҕа. Үлэҕэр ураты сыһыаннааххын биллэр, дьон ону бэлиэтии көрүөҕэ. Чубуку. Бүгүн олус таһаарыылаах күн. Эрдэ ситэрбэтэххин тиһэҕэр тиэрдиэҥ. Дьону кытары биир тылы булуоҥ. Киэһээҕин тапталлааххын кытта атаар. Күрүлгэн. Саҥаҕа үөрэнэргэ табыгастаах күн. Чугас дьоҥҥун кытары уопсай тыл булар уустук соҕус буолуоҕа. Ол эрээри күн бүтүүтэ барыта орун-оннугар буолуоҕа. Балыктар. Бэйэн ис санааҕын иһит, оччоҕуна ханнык баҕарар дьыалаҕа ситиһии күүтэр. Күн бастакы аҥаарыгар дьону кытары уопсай тыл булуоҥ. Иллэҥ кэмҥин бэйэҕэр анаа, сынньан. Дьэ бу курдук сулустарбыт үгүһү даҕаны сүбэлииллэр, кэпсииллэр, онтон эһиги бэйэҕит бэлиэҕитин истэҥҥит, күҥҥүтүн олус ситиһиилээхтик уонна үчүгэйдик атаараргытыгар баҕарабыт. Ханатабыт бүгүн муус устар 11 күнэ ханыы күн буолар. Билигин кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн устуудьубутугар төннөммүт, эмиэ көрсүөхпүт. Биһигинниин бииргэ буолун күндү көрөөччүлэрбит. Сааскы сылаас ыраас салгынтан күүс уох ылан күммүтүн олус үчүгэйдик көрсүөҕүн күндү көрөөччүлэрбит барыгытыгар барҕа бардыы буолуохтун. Онтон тотальнай диктант ыытыллыбыта быйыл сүрбэһис сылын бэлиэтиир. 2000 Үс сыллаахха Новосибирскай университетыгар бу бырайыак үлэлээбитэ. Дьэ онтон ылата бу бырайыакпыт олус улахан акцияҕа кубулуйда. Саха сиригэр тотальнай диктант 11 төгүлүн быйыл ыытылынна. Манна быйыл суруналыыс Василий Авченко экологияҕа сыһыаннаах тиэкиһин аахтылар. Сиһилии биһиги биир идэлээхпит Нюргияна Егорова кэпсиэҕэ. Сүрбэ сыллааҕыта Новосибирскайга саҕаламмыт аахсыйа бу күҥҥэ бүтүн аан дойдуну түмэ тардар. Быйыл тотальнай диктант киин куоратынан Нижний Тагилы талбыттара. Онтон Саха сиригэр уопсайа түөрдүнтэн тахса былаһаакка бэлэмнэннэ, онтон биирэ үгэс быһыытынан Национальнай библиотекаҕа олохтонно. Записываем. Экология по Арсеньеву. На следующей строке урок первый. Пушкин саҥарбыт улуу нуучча тылын билиини уонна таба суруйууну тотальнай диктаҥҥа тургутан көрүөххэ сөп. Быйыл суруналыыс, суруйааччы Василий Авченко уһулуччулаах учуонай чинчийээччи айанньыт Василий Арсеньевка анаабыт экологияҕа сыһыаннаах текстин аахтылар. Повторяю предложение еще раз. От начала до конца. Пожалуйста, проверяйте. Офицеру, ученому, писателю, Ирдэбил быһыытынан диктант чаас курдук ыытыллар, уопсайа 270-290 тыл суруллар. Аахсыйа киһи толкуйдуур дьоҕурун, болҕомтотун, истэр-көрөр кыаҕын сайыннарар, моторикаҕа, координацияҕа туһалаах. Тэрээһиҥҥэ сааһыттан, социальнай бөлөҕүттэн тутулуга суох ким баҕарар кыттар. Саха Республикатын Конституциятыгар сурулла иһиллэр судаарыстыбаннай тылларынан буолаллар нуучча тыла, саха тыла. Ол курдук отто мин этиэх тустаахпын бу биһиги диктаҥҥа кыттаммыт бу нуучча тылыгар бэйэбит ытыктабыллаах Ытыктабылбытын, убаастабылбытын көрдөрөбүт. Саамай элбэх киһи кыттыылаах диктант 2019 сыллаахха буолбута. Алта континент, 76 дойду аахсыйаҕа кыттыспыта. Саха сиригэр интеллектуальнай бырайыакка интэриэс сыл ахсын улаатар. Холобур, быйыл библиотекаҕа грамотнаһын биэһин биэс киһи бэрэбиэркэлэннэ. Биһи куораппытыгар 2012 сылтан ыытыллар бу акция «Тотальный диктант» Россия үрдүнэн быйыл сүүрбэһис төгүлүн юбилейный сыл буолар. Биһиги оттон былырыыҥҥы курдук урукку курдук эмиэ түөрт площадканы бэлэмнээтибит. Историческое зданиеҕа икки площадка, уонна бу основной зданиебытыгар икки площадканы бэлэмнээтибит. Куорат үрдүнэн примерно үөрэх кыһаларынан, тэрилтэлэринэн 15 площадка бэлэмнээбиттэрэ. Бэрэбиэркэ критерийэ барыларыгар биир, сыыһата суох киһи биэс сыананылыы, онтон икки орфографическай, түөрт пунктуационнай сыыһаны оҥорбуттарга түөрт сыана туруоҕа. Түмүк муус устар 15 күнүгэр totaldict.ru сайтка тахсыаҕа. Юльгана Егорова, Виктор Дьячковскай, Саҥа күн. Быйыл дойдуга учуутал уонна уһуйааччы сыла биллэриллибитэ, онтон Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтигэр үлэ сыла биллэриллибитэ. Бу иитинэн Горнай улууһун улууһугар үөрэх салаата төрүттэммитэ 125 сылыгар анаан Родничок оҕо уһуйаана ытыктыыр бэтэрээннэрин, ол курдук Альбина Михайловна Татаринованы уонна Зоя Петровна Агееваны чиэстээтилэр. Сиһилии кэлэр материалга көрүөххэ. Родничок оҕону сайыннарар киин улууска биир бастакынан төрүттэммит уһуйаан буолар. Сэттиэн сыл устата үүнэр көлүөнэҕэ художественнай, эстетическэй сатабыллары, дойдуга тапталы иҥэрэллэр. Күн бүгүн биэһэн кырачааны аҕыс иитээччи сайыннараллар, олох аартыгар сирдииллэр. Бу республиканскай инновационнай площадка буолабыт. Именно бу модульнай үөрэхтээһини оҕо бу оҕону сайыннарар кииҥҥэ хайдах киллэрэри, оонньуу нөҥүө киллэрэри диэҥҥэ биһи бу эксперимент исследовательскай үлэ ыытаммыт, үлэлэһэ сылдьабыт. Коллектив 20 киһилээх коллектив, педагогтарбыт аҕыстар, бары үрдүк үөрэхтээх, таһымнаах иитээччилэр үлэлииллэр. Оҕону иитии, үөрэтии курдук уустук идэни баһылаан, сыраларын сылбаларын ууран туран, биир тэрилтэҕэ уһуннук айымньылаахтык үлэлээн кэлбит, уһуйаан баай историятын хаҥатыспыт, үтүө үгэстэрин үйэтиппит, ыарахаттартан чаҕыйбакка үлэтин хамнаһын туруоруспут, иилээн саҕалаан салайсыбыт дьоннортон биирдэстэрэ, ытыктыыр уһуйааччылар, бэтэрээн педагогтар Альбина Татаринова уонна Зоя Агеева буолаллар. Кинилэргэ бүгүн эҕэрдэ бастыҥа, махтал мааныта ананна. Ото билигин санаатахпына хаама үчүгэй кэмҥэ үлэлээн ааспыт эбиппин дии саныыбын. Уонна эдэр ыччаты бу Бэрдьиэстээх ыччата үксүтэ бу первый детсадка иитиллибиттэрэ. Оттон биир сылтан холобура мин өйдүүрбүнэн. Онон оҕолорбут оҕолоро даже биһи били детсадынан эттэхпинэ хос эбээгин буоллубут быһыылаах сиэннэрбит диген оҕолоро кэллилэр быһыылаах билигин. Бу эдэр ыччаттар манна биһигини бэйэбитин холбуйан бэйэбитигэр сылдьыбыт оҕолор иитээччи буолан кэлбиттэриттэн наһаа үөрэбин. Оҕолор биһи баабытынан да кэлбиттэрэ иитээччи буоланнар. Родничок детсадка эмиэ 39 сыл үлэлээн, тоҕо 40 сылбын толоруохпун баҕарбатаҕым. Оннук үлэлээн бүтэн пенсия таххыбытым. Мин быйыл ити педагог наставник сыла биллэрбитин наһаа сэргии истибитим уонна бу билиҥҥи эдэр коллектив бар улаханнык махталбын биллэрэбин. Кинилэр биһитин чиэстээн бу ыҥырбыттарыгар уонна кинилэргэ инникитин оттон хаһан да санааларын түһэрбэккэ иннин инни иннилэрин диэки кимэн баран иһэллэригэр баҕарабын. Уһуйааччы бу сүдү ааты суолу баҕалаах эрэ барыта сүкпэтин, дьиҥ бэриниилээх оҕо аймаҕы ис сүрэҕиттэн таптыыр, киниэхэ олоҕун бүтүннүү аныыр эрэ уйаҕас дууһалаах киһи баһылыырын билэбит. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Саҥа күн, Горнай. Эппиппит курдук бүгүн биһиги биир идэлээхтэрбит Майа сэлиэнньэтигэр ыалдьыттыыллар. Бу этэн аһарбыппыт курдук Майа сэлиэнньэтэ бүгүн төрүттэммитэ 125 101 сылын бэлиэтиир. Онтон биһиги билигин Аскалонун быһа холбонуохпут. Кини билигин Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтин баһылыгын кытта кэпсэтиэҕэ. Аскалон үтүө сарсыарданан. Кэлэрэ ол киэҥ алаастан Самырдан аһара быстах былыттан Майа сайына кэрэ киэһэтэ. көтө бу миэхэ эйиэхэ күндү буолара. Кини көрөөччүлэр бу ырыаны мин мээнэҕэ ыллаабатым. Ол курдук хас биирдии Майа олохтооҕор Комсомольскай болуоссат ураты күндү буолуохтаах. Онтон бу ааспыт сыл 2022 сыл күһүнүгэр балаҕан ыйыгар Майа сайына диэн бырайыак үлэҕэ киирбитэ. Бүгүн биһиги бу саҥа тутуллубут ураты кэрэ уонна аныгылыы көстүүлээх болуоссакка кэлэн турабыт. Биһигини манна Майа сэлиэнньэтин баһылыга Алексей Иннокентьевич Неустроев көрсөр. Үтүө сарсыарданы. Үтүө сарсыардан Саха сирэ. Бастатан туран Майа күнүнэн итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Махтал, бүгүн Майабыт төрүттэммит күнэ 121 сыла. Дьэ, ураты үчүгэй кэрэ сыыппара дии 121 диэн. Онон бу болуоссат туһунан сиһилии кэпсиэххэ Комсомольскай болуоссат буолла. Дьэ, ол гынан баран бу билиҥҥи аата Майа сайына диэн буолар да? Бу буоллаҕына норуокка биллэринэн былыр-былыргаттан Комсомольскай болуоссатынан биллэр. Бу Комсомольскай болуоссат аата уларыйбатаҕа. Майа сайына диэн былырыын бу биһи Комсомольскай болуоссаты саҥаттан ремоннаан оҥорорбутугар проект аата буолар. Онон былырыыҥҥаттан үрдээ үчүгэйдик бу үлэтэ күүскэ баран бу ФКГС уонна Тысяча дворов тыһыынча тиэргэн диэн бу программаларга кыттаммыт бу Комсомольскай болуоссаппытын саҥаттан тыыннаан манна кыһыннары-сайыннары үллүүр кафелаан дьон-сэргэ үрдээҕин сөбүлээн мустар түһүлгэтин оҥордубут. Дьэ киирэн көрүөххэ болуоссаппытын манна биһигини эмиэ сахалыы таҥастаах көрсөллөр уонна сарсыардаттан олох хара сарсыарда диэтэххэ киһи баҕата истэр. Онно биир дьоммут дьон олоҕо үрдээҕин өрө туталлар, дьонноргута уонна үрдээх көхтөөх дьон буоланнар сарсыарда күнүс киэһэ манна бу болуоссакка дьон таптаан уонна сөбүлээн хааман мустар сирэ буолар. Онно сарсыарда бу скандинавскай хаамыынан дьарыктанааччы биһиги дьоммут-сэргэбит, күннэтэ үрдээҕин мусталлар. Сарсыарда бу халлаан тымныы кэмнэригэр манна Манчаары диэн чэбдигирдэр улахан кииннээхпит. Ол киин иһигэр сарсыарда эһэттэттэн күн ахсын хэрээккэлэр буолаллар. Уонна оттон манна бу хаамар сирдэринэн сарсыарда сылаас кэмнэргэ күнүһүн бу скандинавскай хаамыынан чөл олоҕу тутуһааччыларбыт, дьарыктанааччыларбыт хаамаллар. Дьэтин Майа билиҥҥитэ хайдаҕый, осунан туох сонун баарый, олох-дьаһах хайдаҕый? Олох-дьаһах күөстүү оргуйар Майаҕа күннэтэ дьон-сэргэ биһиэхэ кэлэр, көһөн кэлэллэр, саҥа ыаллар күннэтэ үөскээн иһэллэр. Онтон киһи үөрэр эрэ уонна оттон Майа дьоно-сэргэтэ сүрдээх көхтөөхтөр, сүрдээх үөрүнньэҥнэр, ыалдьыттары сүрдээх күүскэ уонна үчүгэйдик көрсөбүт куруутун. Уонна оттон олох-дьаһах өттүн эттэххэ быйылгы сылга бу араас программалар үлэлииллэр. Ол курдук быйылгы сылга ППМИ диэн программаннан улахан погрузчик трактор ыларга дьон-сэргэ күүскэ куоластааннар, онно кыайыылаах таххаммыт бу ыйга погрузчик трактор Дьокуускай куораттан ылан аҕалыахтаахпыт. Ол тракторбыт кэллэр суолларбытын, истэрбитин, быйылгы дьыл курдук хаардаах дьылларга хаарбытын кытта кисэрбитин үһү күүс буолуохтаах. Ону тэҥэ оттон быйылгы сылга бу ФКГС диэн программаны былырыын олоххо киллэрэммит, сөптөөхтүк үбүн-харчытын олоххо киллэрэммит быйыл биһиэхэ эбии бу туох диэтилэр, өссө биир хардыы оҥорорго бу Дальнай Востокка кыттарга 3 миллионнаах проект суруйан турабыт. Онтукпутугар Москва куоракка ыыппыппыт. Ол түмүгүн бу күннэргэ истиэхтээхпит уонна кыайыылааҕын устаппыт эрэнэбит. Олус үчүгэй. Бүтүн олохтоохтор олус сиэн көхтөөхтөр диэн бэлиэтээн эттиҥ. Уонна бу курдук биһиги көрөрбүт да курдук манна олус элбэх киһи муста сылдьар. Онон биһиги Майаны күн-түүн көрөбүт, истэбит. Эһиэхэ социальнай эбийиэктэр саҥаттан саҥа эбийиэк киирэ турар. Олус үчүгэй сонуннары истэммит үөрэбит. Онон ити холобур курдук ылар буоллахха бу Дмитрий Федорович Ходулов аатынан театр киирбитэ дии. Дьэ итини курдук эбийиэктэр төһөлбөхтөрүй? Оннук биһиэхэ буоллаҕына улахан дьолбутугар, Майалар, Мэҥэ Хаҥаластар улахан дьолбутугар Дмитрий Федорович Ходулов театра саҥаттан тутуллан таас мэндиэмэннээх улахан үчүгэй баараҕай тутуу киирбитэ. Онно оттон биһиги Сахабыт сирин правительствотыгар, биһиги Ил Дархаммытыгар Майалар, Мэҥэ Хаҥаластар улахан махталлаахпыт, кинилэргэ улахан махталбытын уонна улахан ытыктабылбытын тиэрдэбит. Онон тэҥэ биһиэхэ оттон баҕарар баҕала ханаабыт, хаама улахан баҕа ханаабыт манна Майаҕа улахан хаҥкылыыр ледовай корт тутуохпутун баҕарабыт. Сабыылаах ледовай дыбарыас. Онно буоллаҕа отто кыһыҥҥы бу биһи уһун кыһыннаах саха сиригэр олорорбут буоларын быһыытынан бу кыһыҥҥы олимпийскай көрүҥнэри олоххо киллэрэргэ дьулуһабыт. Ол курдук керлинг буоллун, хоккей буоллун, Фигурное катание ити курдук көрүҥнэринэн билигин төһө даҕаны аһаҕас халлааннанныр буолларбыт, кылгас да кэмҥэ буолларбыт үрдээн дьарыктанабыт. Ол курдук хоккейга командабыт быйылгы сылга уонна былырыыҥҥы сылларга республикаҕа иккис лигаҕа бастаан кэлбитэ. Быйылгы сылга высшай лигаҕа таххаммыт бэйэбит күүспүтүн улахан промышленнай куораттары кытта холонон көрдүбүт. Ол курдук Дьокуускай, Нерюнгри, Мирнай куораттары кытта холономмут быйылгы сылга хоккейга высшай лигаҕа оонньоотубут. Ол эмиэ биһиэхэ бу тыа хаһаайыстыбатынан дьарыгырар улууска биир улахан ситиһиибит буолар диэн сыаналыыбын. Дьэ, бүгүн ураты күн буолар Майа төрөөбүт күнэ. Бүгүҥҥү бырааһынньыкка бэлэмнэнии үлэтэ хайдах бардай уонна бүгүҥҥү күнү хайдах көрсө сылдьаҕытый? 1902 сыллаахтан кинигэ уһурулларынан бу Майа төрүттэммит сыла буолар. Ол курдук манна былыр бу Чараҥ сайылыга диэн Хара нэһилиэгин сайылыга буолар этэ биллэрэ. Онтон билигин буоллаҕына бу Майа сэлиэнньэтин быһыытынан 1902 сыллаахтан сэлиэнньэ быһыытынан биллэммит, онно докумуоҥҥа киирбитинэн бу олохтономмут, манна үлэлии-хамсыы олоробут. Онон бу бүгүҥҥү тэрээһин сүрдээх насыщеннай буолуоҕа, сүрдээх элбэх программалаах буолуоҕа, сүрдээх элбэхтэ биһигини бүгүн телевизор нөҥүө көрөөрүн диэммин Сахам сирин дьонун сэргэтин ыҥырабын. Ол үчүгэй биһи өссө даҕаны Майаттан холбонуохпут Ньургуйаана тыла эйиэхэ биэрэбин. Аскалон махтал. Дьэ бу курдук биһиги ырыаҕа ылланар Майа сэлиэнньэтигэр ыалдьыттыы сылдьабыт. Бүгүн өссө даҕаны аналбытыгар бу Майа сэлиэнньэтиттэн быһа холбонуулар баар буолуохтара. Саха сатаабата суох биэрии итиэннэ эйгэ биэрии эмиэ бу Майа сэлиэнньэтиттэн бүгүн тахсыаҕа. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһигини кытта бииргэ буолун диэммит этэбит. Сотору кэминэн эмиэ оскуоланы кытта быһа холбонуохпут уонна бу Майа сэлиэнньэтин дьонун сэргэтин көрүөхпүт. Билигин кылгас тохтобулга барабыт. Сонун салгыыбын. Россия баана дьон тус счетуттан харчыны атыннык түөкүннээн ылалларын туһунан иһитиннэрдэ. Оннан аан баан картатын дааннайдара, кода, пароля даҕаны наадата суох диэн сэрэтэр. Түөкүттэр баан үлэһитэбин диэн эрийэн тиийэннэр счеткутуттан харчы уста сатыыллар. Ону туоратарга QR кодкутун ыытыҥ диэн этэллэр. Өскөтүн ыытар түгэннэригэр QR кодунан ханнык баҕарар банкоматтан эмсэҕэлээбит киһи харчытын устан ылыахтарын сөп. Онон ханнык даҕаны түгэҥҥэ баан картатын дааннайдарын уонна QR коду кимҥэ да ыыппаккатын сүбэлииллэр. Бу ыйга Саха сирин икки нэһилиэгэр уулуссалары уоттуохтара. Хаачыстыбалаах уонна куттала суох суоллар диэн национальнай бырайыак иитинэн Кэбээйи улууһун Мастаах нэһилиэгинэн ааһар Лүчүнскэй суолга уоттардыахтара уонна Эдьигээҥҥэ Эдьигээн нэһилиэгэр эмиэ оҥоруохтара. Билигин бэдэрээттиир тэрилтэ Эдьигээн суолугар 51 уот тирэҕин туруорда, ситимин тардан баран уотун холбуура хаалла. Уопсайа 2 километр усталаах суол уоттаныаҕа. Бу нэдиэлэ устата Чурапчы улууһугар Майаттан кэлэр уот ситимигэр өрөмүөн ыытыллар. Онон бу күннэргэ Тааттаҕа электростанция тэрилтэтэ 2 аҥар мегаватт кыамталаах үс электростанцияны сарсыардаттан киэһэ хойукка диэри үлэлэтиэ. Онон уот нэһилиэктэргэ кэмиттэн кэмигэр бэриллиэҕэ. Ытык Күөлгэ бэйэтигэр эмиэ түөлбэннэн холбуохтара. Оттон хочуолунайдарга дизельнэй станциялар турар буоланнар уоттарын онон хааччыланаллар. Уоту ылар кэмнэригэр Тааттатааҕы уот ситимин үлэһиттэрэ үрдүк күүрүүлээх уот тирэхтэрин уларыта сылдьаллар. Өрөмүөн үлэтин бу нэдиэлэ бүтэһигэр түмүктүүр соруктаахтар. Таатта эрээһэр буолла быйыл 35-тээх линиябытыгар Ытык Күөл Уолба былаанынан уон опора үлэтэ бүттэ. Онно туохха Ытык Күөлтэн Чурапчы ылыы барар линия сэттэ опора олоруохтаах. Онтон биэс опората оҥоһунна. Икки опората бу неделя былааннанар. Оттон бүтүөхтээҕинэ. Уонна туох Манчаары оонньуутунан үөстээн улахан үлэ барыахтаах. Ол үлэ бэлэмнэнии үлэтэ билигин буола турар. Ньурба улууһугар балыыһа саҥа корпуһун тутуута быйыл саҕаланыаҕа. Үс этээстээх саҥа таас дьиэни силим хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тутуу тэрилтэтэ сүрүннүөҕэ. Бэдэрээтчит Ньурба улууһун салалтатын тын уонна тутуу управлениетын специалистарын кытта көрсөн эбийиэк туһунан ирэ-хоро кэпсэттилэр. Балыыһа бырайыагын эскиһин оҥорууга стандарт проект тэрилтэ ылсан үлэлэһэр. Ыам ыйыгар бырайыак судаарыстыбаннай экспертизаны ааспытын кэннэ сирин ыраастаан, буор кумах кутан тутуу үлэтэ саҕаланыаҕа. Тутуу үбүлээһинэ федеральнай инвестиционнай бырайыак барар, уопсай суумата быһа холоон 800 миллион солкуобайга тэҥнэһиэҕэ. Техническэй чааһын экспертизаттан түргэн оҥостук быһаарыыны ылан положительнайы ыламмыт основной быйыл тутуллуохтаах материалларбытын туһунан навигациянан бэс ыйыгар аҕалан кээһиэхпитин баҕарабыт. Онно халгы ол экспертиза току быһаарыллан разрешение на строительство ыламмыт август ыйын ый диэки бастакы сваяны түһэрэн бараммыт быйылгы освоениебыт үп-харчы көрүллүбүт тугун хыл бүтүөр дылы материал өттүнэн онно үлэнэн эмиэ освоение оҥоруттаахпыт. Бэс чагда сынньалаҥ чэбдигирдии киинигэр саҥа смена саҕаланна. Бу сырыыга суол-иис инспектордарыгар көмөлөһөр оҕолор итиэннэ эдэр армейстар хамсааһыҥҥа кыттааччылар Кэскил оҕо бэчээтин корреспонденнара кэлбиттэр. Уопсайа 110 үөрэнээччи икки нэдиэлэ устата араас түмсүүлэргэ, тэрээһиннэргэ кыттыахтара. Быйылгытан Кэскил уонна Связист лааҕырдары Бэс чагда киин сүрүннээн түөрт сиринэн республика үөрэнээччилэрин сынньатыахтара. Итиэннэ сынньанар кииҥҥэ сайыҥҥы ыйдарга балтараа тыһыынча оҕону ыҥырыахтара. Сарсыардааҥҥы сонуннарбыт итинник. Ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Сонуннарбытын эмиэ сотору кэминэн истиэхпит, быһа эпииргэ таһаарыахпыт. Онтон дьэ эппиппит курдук, бары көрбүппүт курдук, бүгүн биһиги биир идэлээхтэрбит айар бөлөх Майа сэлиэнньэтигэр ыалдьыттыы сылдьаллар. Сотору кэминэн эмиэ быһа холбонууга биһиги биэриибитигэр холбонуохпут. Онтон бу күн устата биһиги ханаалбытыгар Майа сэлиэнньэтин дьонун-сэргэтин ситиһиилээх дьонун көрдөрүөхпүт, инники былааннарын кэпсэтиэхпит. Ол курдук, бүгүн үөрэххэ уонна идэҕэ аналлаах эйгэ биэриигэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа нэһилиэгиттэн академик Владимир Петрович Ларионов аатынан Майа орто оскуолатыттан быһа эпииргэ тахсыаҕа нэһилиэк оскуолаларын уонна уһуйааннар бүгүҥҥү күннэрин инники былааннарын сайдыыларын туһунан сэһэргэһиэхтэрэ биэрии репортаж быһыытынан тахсыаҕа ыйытыыларгытын оттон биһиги уларыйбат WhatsApp нүөмэрбитигэр 8914 279 сүүрбэкки 62 нүөмэргэ ыыта суруйа олоруоххутун сөп. Онон дьэ бүгүн Майа сэлиэнньэтэ төрүттэммитэ 121 сылын бэлиэтиибит. Бу бэлиэ түгэнинэн Майа дьонугар-сэргэтигэр биһиги итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Онтон салҕыы барыаҕын күндү көрөөччүлэрбит саҥа күнү уруйдуохха, айхаллыахха билигин сюжеттарбытыгар тохтуубут. Ол курдук спордунан дьарыктаныы бу оҕо эт-хаан эрэ өттүнэн сайдыытыгар туһалаах буолбакка, кини өссө күүстээх санаалаах буоларыгар, эрэллээх буоларыгар төһүү күүс буолар. Ол курдук Уус Алдан оҕо спортивнай оскуолатыгар ыалдьыттаатыбыт, салҕыы көрүөҕүҥ. Москватааҕы физкультура институт сирин хас да төгүллээх чөмпүйүөнэ Егор Федорович Габышев көҕүлээһининэн 1966 сыллаахха Бороҕоҥҥо спорт оскуола аһыллыбыта. Оччолорго бастакы тренердэринэн хайыһарга Иван Жирков, тустууга Иннокентий Халдеев, чэпчэки атлетикаҕа Иннокентий Румянцев оҕолор эрчийиини саҕалаабыттара. Үгүс ситиһиилэр бааллар, утум салҕанар. Биһи сыалбыт саамай оҕону спортка сыһыраһын. Билиҥҥи оҕо эт-хаан өттүнэн сайдыылаах буолуохтаах. Оҕо барыта доруобай буолуохтаах, спордунан дьарыктаныахтаах. Биһи дойдубут президенэ 2030-ка диэри уопсай нэһилиэнньэ 75 бырыһына спордунан дьарыктаныахтаах. Ону биир ситиһиэхтээхпит. Өссө элбэх ситиһии кэлэригэр саҥа элбэх функциялаах чэбдигирдэр спортивнай комплекс төһүү буолара саарбаҕа суох. Норуоттар спортивнай оонньууларыгар киириэхтээх объект кэккэ биричиинэнэн бириэмэтигэр киирбэтэҕэ. Аны сайын саҥа хаччыллыылаах, аныгы олоххо эппиэттиир киэҥ-куоҥ комплекска киирэллэрин оҕолор эрэ буолбакка, бүтүн улуус дьоно кэтэһэллэр. Ханнык приемнары билэҕиний? Мельница, хачырга, өттүк, күлүүс, сөбөх. Тренерин аата ким диэний? Арчы Максимов. Оскуола оҕо спордунан дьарыктанарыгар сүрүн болҕомто уурар. Билиҥҥи кэмҥэ 11 филиалынан 800-тэн тахса оҕону 15 көрүҥүнэн дьарыктыыллар. Оскуолаҕа уопсайа 32 тренер үлэлии-хамныы сылдьаллар. Урукку сылларга тренердэр хамнастара кыра эбит буоллаҕына, билигин үрдээн эдэр ыччат үлэлии кэлэрэ элбээбит. Быйыл үлэлии кэлбитим. Тренерим ыҥыран бу Уус Алдаҥҥа душаҕа. Тренердэр хайдах эбитий? Тан тренердир шуя ха оҕолору кытта үлэлиир. Үлэлиэххэ иһин эбит. Тугун ордук сөбүлээтин? Тан это киһи хайыр эбит, азартыйар эбит үлэлээдэҕинэ. Оҕолорун маннык результат аҕалаллары киһиэхэ азарт курдук хайыр эдим. Бэйэн күрэхтэһэ дьаркыдыккын уже. Атын тренердэр кытта эмиэ киирсэ дьаркыдыккын бэйэн. Спортивный эмир туох оонньуу сылдьар булаайы. Билигин кыра дьиэҕэ условия биллэн турар кыараҕас, онон оҕолор биир саалга түөрт гына аҥаардаан дьарыктаналлар. Онтон саҥа спортивнай комплекска 305 оҕону тэҥинэн дьарыктыыр буолуохтара. Оҕону биһиги сэттэ саастарыттан ылабыт. Первый класстан уже ыламмын дьарыктаан саҕалыыбыт. Кини оҕо подвижный буоллаҕа дии. Уонна киниэхэ буоллаҕына основном чэ оонньуу быһыытынан упражнениялары киллэрэн дьарыктыыбыт. Билиҥҥи оҕолор оттон киһи этэрин түргэнник ылыналлар. Уонна биһиги кыра эрдэхтэртэн дьарыктаабыт буоламмыт, оттон үчүгэй баайдык кэлэннэр бэйэлэрэ баҕа өттүттэн дьарыктаналлар. Сүүрэллэрин олус диэн сөбүлүүллэр. Бу соторутааҕыта первенство республика буолбута, ол онно бараммыт кыттан ситиһэн эмиэ миэстэлэһэн кэлбиппит. Өрөспүүбүлүкэбит физкультура уонна спорт сайдыытыгар боччумнаах кылаатын киллэрэр. Спортка баай үтүө үгэстэрдээх Бороҕоннооҕу оҕо спорт оскуолата үүнэ-сайда чэчирии турар аналлаах. Дьулус Иванов, Катерина Азарова, Таҥа күн, Уус Алдан. Өссө төгүл үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит, отто биһиги төгүрүк остуолбутугар устуудьуйабыт иһигэр олорон ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтэр бириэмэбит тосхойдо. Онтон билигин үгүс дьон дьиэ-уот туттаары толкуйданар, былааннанар буолуохтааххыт. Ол курдук, бу дьиэ туттарбытыгар биһиги туох дөкүмүөнүн хомуйан биэриэхтээхпитий, туох нааданый, ханна барабытый диэн ыйытыыга үгүс. Бүгүн бу тула кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ мин докумуоннарым кин сүрүн исписэлииһэ Рустам Ниматович Васильев ыалдьыттыыр. Үтүө хасырдан, Рустам. Үтүө хасырдан. Онтон дьэ бу тиэмэ тула үгүс дьон сэргиир, сэҥээрэр, оннуттан мунаахсыйар түгэннэрэ элбэх буоллахтара дии. Онон дьэ бу биһиги тиэмэбит тутуу буоларын туһунан суругунан иһитиннэри, ол эбэтэр уведомление диэн дии билиһиннэри. Бу хайдах буоларый уонна уопсайынан бутугуй уведомление диэн? Туох чааһынай дьиэ эбэтэр садовай дьиэ тутуллан эрэрин или уларытан оҥоһуллан эрэрин туһунан биллэрии диэн туох туһааннаах тэрилтэлэргэ маннык уведомление биэрэн көҥүл ылар докумуона буолар. Онно буоллаҕына билигин төһөнөн да дачнай амнистиянан дьиэни ылла да туттан барыахха сөптөөҕүн үрдүнэн хас биирдии тутуу строительнай нормаларын иһин биир тутуһуллуохтаах. Ол иһин маннык туһанаах тэрилтэлэргэ оннук биллэрэн баран дьиэни туттуу дьиэ тутуутун саҕалыыр ордук буолар. Ити холобура олорор дьиэ уонна олорбот дьиэ холобура гараж, баанньык буоллун, дача эмиэ холобура киириэн сөп буоллаҕа дии. Итиннэ холобура гараж, баанньык туттарга мин көҥүл ылбаппын, онтон бу олорор дьиэ туттарбар эбиһээт хайаан даҕаны мин бу уведомление ыытан бараммын, холобура көҥүл ылан бараммын биирдэ туттар кыахтаахпын. Уоҕа итинник биэрэр көҥүл ылан баран туттуу билигин эбээһинэс буолбатах. Дачнай амнистияны туһанан дьиэни ылла да туттан барыахха эмиэ сөптөөх. Ол эрэн этэн аһарбытым курдук хас биирдии тутуу син биир строительнай нормаларын тутуһуллуохтаах. Ити чааһынай дьиэҕэ уонна садовай дьиэҕэ сыһыаннаах. Онтон ити өссө били дьиэ туттарбар олбуортан хайаатар даҕаны үс миэтэрэ тэйиччи буолуохтаах игин диэн ирдэбиллэр бааллар диye. Ирдэбиллэр бааллар аха. Онно хас биирдии куорат или маннык оройуоннар да бээлэрин бээлэрэ туспа быраабылалаахтар. Например, холобур куорат иһигэр манна Дьокуускай куорат иһигэр олбуортан үс миэтэрэ тэйиллиэхтээх уонна кыһыл туохтан кыһыл линияттан да 5 миэтэрэттэн кырата суох буолуохтаах дьиэни туттарым. Онтон арай мин дьиэ ылбыппын, холобура хаһаайынтан дии. Ону бу хаһаайыным буллаҕына эрдэ докумуонун номнуо бэлиэр оҥотторбут. Онтон мин бу түгэҥҥэ хайдах гынабыный? Баҕар мин дьиэбин кэҥэтиэхпин, иккис этээс туттуохпун баҕарыам диye. Оччотугар маннык түгэҥҥэ хайдах буоламный? Онно уже хаҥа хаһаайын бэйэтэ туспа хаҥаттан итинник биллэрии биэрэн көҥүл ылан баран туттар. Онно уже туох Бэйэтин туохтарын уруһуйдуур, маннык көрдөрүүлэрин. Схеманан уруһуйдаан биэрэр дии. Ити заявление биэрэргэ хайдах биэрэҕиний? Холобура, бэрээдэгин туһунан кэпсиэххэ хайаатар даҕаны уруһуйдуохтаах диэтин дии. Хайатар даҕаны уруһуйдуохтаах, уруһуй быһыытынан көрдөрүөхтээх. Онно биэрэргэ маннык мин докуменнарым киин нөҥүө биэриэххэ сөп. Эбэтэр электронно госуслуганнан биэриэххэ эмиэ сөп. Онтон төлөпүөн нөҥүө холобура эрийдэхтэринэ эмиэ консультация сүбэ-ама биэрэҕит дуу? Төлөпүөн нөҥүө биэрдэхтэрин эрийдэхтэринэ консультация биэриэхпитин сөп. Онтон маннык туох көҥүл ыларбар, докумуон хомуйсарбар дии болдьоҕо хайдаҕый, төһө уһуннук маннык кэтэһэбиний? Документ бүтэрин, барыта оҥоһуллан тахсарын. Оҥоһуллар кэмэ сэттэ үлэ күнэ уонна үс үлэ күнэ мин документарим киинигэр эбиллэн биэрэр. Ол аата уопсайа 10 үлэ күнэ оҥоһуллан эппиэт бэриллэр үсү. Ото туох докумуоннар наадаларый манна? Докуменнартан киһини туоһулуур документ, сир документын көрдөрүүлэрэ уонна сир үрдүгэр дьиэбин хайдах туттуохтааҕым туһунан уруһуй ирдэнэр. Сөп өтө кырдьык даҕаны бу билигин үгүс дьон сэргэ дьиэ туттаары былаанана сылдьар буоллахтарына эһиги тэрилтэҕитигэр мин докумуоннарым тэрилтэҕэ тиийэннэр билистэхтэринэ эһиги олус үчүгэйдик сүбэлээн ыйан-кэрдэн кэпсээн биэриэххит дии. Кэпсээн биэрэбит. Рустам Нематович бүгүн сырда кэлэн билиһиннэрэн сырдатан кэпсээн барбыккар махтанабын. Өссө даҕаны биһи биэриилэрбитигэр ыалдьыттыыр буолар. Онтон биһиги билигин эмиэ Ньукулай Сүөдэрэп бэлэмнээбит материалын көрүөхпүт. Ол курдук, муус устар сэттис күнүттэн бу Сахабыт сирин ыччатын түмэр поколение диэн бырайыак буола турар. Бу чэрчитинэн араас тэрээһиннэр, программалар киэҥник ыытыллаллар. Онуоха дьэ бу биир программата, биир бырайыага тэрээһинэ Мисс студенчество буолар. Маныаха биһиги устар бөлөхпүт бу сүүмэрдиир түһүмэххэ сырытта. Сиһилии кэлэр материалга көрүөххэ. Отуттан тахса Саха сирин үрдүк уонна орто үөрэх кыһаларын устудьуоннара бастыҥ аатын сүгэргэ соруннулар. Сүүмэрдээһин түмүгүнэн дьүүллүүр сүбэ 12 кэрэ куону талла. Бу күннэр устата кыргыттар билиилэрин, көрүүлэрин хаҥатан маастар-кылаастарга сылдьаллар, биллэр-көстөр дьону кытта алтыһаллар, ону таһынан араас тургутууну аһаллар. Биһиги Мисс студенчество Республики Саха Якутия тэрээһиммитигэр суустар-буустар бэйэлэрин кыттааччыларын кыргыттары ыытаннар бэйэлэригэр киирсэллэр. Уонна бүгүн дьэ кастингмыт буолар. Ол кэннэ биһиэхэ 12 финалга таххар кыргыттарбытын быһаараммыт. Хүрбэһиттис апрельга муус устарга наһаа үчүгэйдик поколение финалга триумфка буолуоҕа. Хас биирдии үөрэх кыһата бэйэлэрин куоларыгар күүс-көмө буолан, буолаары турар тыҥааһыннаах киирсиһиигэ дьаныардаахтык ылсан бэлэмнэнэллэр. Поколение бырайыак киэҥ хабааннаах, өрөспүүбүлүкэ ыччатын барытын түмэр сыаллаах-соруктаах буолан, тэрийээччилэр, ыччат гвардията тэрээһин үрдүк таһымнаахтык ааһарыгар күнүстэри-түүннэри бэлэмнэнэллэр. Муус устар хэттистэн сүрбэ хэттискэ диэри биһиги Молодая гвардия улахан тэрээһин оҥоробут, биһиги республикабыт дьонноругар аналлаах. Бу тэрээһиммит биһиэхэ түөрт хайысханан ааһар спортивнай, культурно-творческай, медиа уонна интеллектуальнайынан. Сиһилии эттэххэ, бу мероприятиебыт биһиэхэ биһи спонсордарбытыгар хатан ааһыы оҕото. Онно холобур Мисс студенчество Республики Саха Якутия оҥорон эрэбит. Сүрбэһэттискэ, муус устар сүрбэһэттиһигэр ЦСП Триумфка ааһыга финальный шоута. Онно биһи главный призпыт два сертификата туда-обратно на регулярный рейс авиакомпании Якутия болар. Ким ордук бэлэмнээҕин, уһун суһуохтааҕын, киэҥ билиилээҕин, көрүүлээҕин бу ый бүтэһигэр буолар түмүктүүр түһүлгэҕэ билиэхпит. Ньукулай Сүөдэрэп, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Ото биһиги сарсыарда уһуктан бараммыт эппитин-хааммытын хамсаттахпытына, эрчийдэхпитинэ бигэ туруктаах уонуттан ис санаабыт, дууһабыт чэпчиир, ырааһырар буллаҕа дии. Ол курдук биһиги билигин майалары кытта эмиэ быһа холбонууга тахсабыт. Осколом бу мая дьонун-сэргэтин болуоссакка хомуйан туран олус үчүгэй хамсаныылары, сэрээккэлэри көрдөрүөхтэрэ. Онон дьэ бу үтүөкэн сарсыарданы Майа сэлиэнньэтин олохтоохторун кытта хамсанан, имсэнэн олус үчүгэйдик сарсыардабытын көрсүөххэ. Аскалон холбоннубут. Сайына болосаттан өссө биһиги болуоссат устун хааман иһэбит. Онтон маарыын этэн ааспыт курдук биһиги Майа олохтоохторун бэлиэтии көрдүбүт. Олус диэн көхтөөхтөр эбит уонна сарсыардаларын бу курдук көрсөллөр. Көрдөрүөххэ, баһаалыста. Манна сарсыардааҥы сэрээккэ буола турар. Уонна майалары кытта бииргэ тэтимнээхтик, эрчимнээхтик саҥа күммүтүн көрсүөххэ. Атахпыт бэйэбит сөптөөх балаһыанньабытын салгыммытын муннубутунан эҕэрийэбит уонна аа-дьуо айаҕынан таһарабыт. Дьэ, ол курдук Аграфена Яковлева бүгүҥҥү сарсыардааҥҥы эти-хааны чэбдигирдэр сэрээккэни Майа олохтоохторун кытта оҥоро сылдьар үтүө сарсыарданан. Үүммүт үтүө сарданан күөх экраны көрөөччүлэр уонна мааны майабыт олохтоохторо. Дьэ, настроение хайдаҕый? Олус үчүгэй. Бэйэҥ маннык инструктордаабытыҥ төһө өр буолла? Биһитон уопсай хамсаныыны Майаҕа чөл олоҕу киллэрбиппит уонта тахса сыл буолла. Ону то бу сэрээккэни оҥорбуппут бу үс сылбыт. Хасыардааҥа сэрээккэ киирбиппит. Бэйэҥ оччоҕуна олох идэтийэн туран бу дьарыктанар буллааҥ дии инструкторынан? Тон баҕа өттүнэн бу билигин биһиги Майабытыгар хоккейнай кортка, стадиоҥҥа уонна тон түөлбэлээн мустар сирдэрбитигэр сарсыардааҥҥы сэрээккэлэри ыытабыт. Бэйэҥ төрүкү майаҕын? Бэйэм олохтоох майабын аһаа. Дьэ, бу манна араас саастаах дьоннор бааллар эбит уонна барыларыгар сөптөөх хамсаныыны көрдөрө сатыыр буллааҥ дии? Оннук аһаа бу аҕам саастаахтарбытыгар хаалыктаах хаамабыт, хаалыктаах хаампыппыт уонта тахса сыла буолла. Мэҥэ хаалык диэн WhatsApp ситимигэр группалаахпыт уоннаттан улууспут бары нэһилиэктэрин бардын хабаһатыбыт. Ол эбэтэр оччоҕуна хас биирдии нэһилиэккэ эмиэ бэйэҥ кэллиэгэлэриҥ үлэлии сылдьаллар буллаа дии? Эппиэтинэстээхтэр бааллар аһаа. Барыларын көрө, истэ, кэтии сылдьаҕын? Аһаа, сүбэлээн, амалаан илдьэ сылдьабыт уонна сылга хайаан даҕаны биирдэ көрсөммүт, мустаммыт бу тэрээһиммитин чөбатык бэлиэтиибит. Хаалыктаах хаамыы уопсайынан киһи доруобуйатыгар наһаа туһалаах быһылаах дии. Сүрдээх туһалаах аһаа биһи 10 сыланараа өттүгэр бу хаалыктаах хаамыы муода быһыытынан кэлбитигэр эксперимент диэххэ Майа балыыһатын кытта оҥороммут бу манна итэҕэйэн турабыт. Ол иһин билигин хаамааччы бутахсаана сыллата элбээн иһэр. Уопсайынан билигин наһаа сылааһа суох таһырдьа 15 градус тымныы, онон маннык тымныыга киһи тоҥон хаалбат да. Хо биһи сыл сыл эргиччи хаамабыт. Олата кыһын минус биэһиҥҥэ даҕаны өрөбүл аайы уһун хаамыыга хайаан даҕаны барабыт. Ону эттэрэ сииннэрэ бу хаамааччылар киэннэрэ үөрэммитэ. Оттон саҥа хаамааччыларбытыгар хайыыбыт. Сүбэлээн амалаан арыы сылааска таһара сатыыбыт. Майа уопсанан төһө спортивнай сэлиэнньэний? Майаҕа биллэрин курдук культура уонна спорт эстафетата 66 төгүлүн ыытылынна. Ол онно холобура биһиги 11 көрүҥҥэ сыллата дьону мунньаммыт көҕүлээммит 11 көрүҥҥэ кытыннарабыт. Ото олары буолбатах, онотон Майа улахан нэһилиэк болар быһыытынан үрдээх тэтимнээхтик сайдабыт, онотон кэнчээри ыччаттарбытыгар да буоллун, аҕам саастаахтарбытыгар да буоллун, ханнык баар көрүҥү киллэрэ сатыыбыт. Киллэрэн, чочуйан, оҥоро сатыыбыт. Эн уопсанан бу Майа олохтооҕо буолаҕын, манна төрөөбүтүҥ, үөскээбитиҥ, уоннаттан Майа диэн эйиэхэ ураты суолталаах буоллаҕа. Бүгүн Майа күнэ уонна уопсанан эн олоххор бу дойду туох суолталааҕый? Ото мин манна кииҥим түспүт сирэ, онон ото Майабын ис сүрэхпиттэн күүскэ таптыыбын. Онон үүнэ, сайда, чэчирии турарыгар күүскэ баҕарабын диэххэ. Майаны туох иһин таптыыгын? Майатын биһиэхэ саамай отон бу суоллар ортолоро дии, саамай ортолоро онто кэлиигэ барыыга да буоллун, культура да өттө буоллун, духовность да буоллун, сайдыы да буоллун, производство да буоллун, барыта сайдыбыт сирэ буолар сеп. Онон хас биирдии киһи төрөөбүт дойдутун таптыах таптыыр була патриот буолла ди. Буолла ди. Дьэ оннотон бүгүҥҥү бырааһынньыкка көхтөөх кыттыыны ылаһыдьаҕыт, упсанан бүгүҥҥү күнү өр кэтэспиккит буолуо дии майа олохтоохторо. Оннук буолла ди. Биһиэхэ бу муус устар 11 күнэ сүрэхпитигэр саамай чугас күт. Бэйэҥ оттон бу телевидениеҕа интервью биэрээччиҥ да эбэтэр бассыкыны да хантороҕун Атын хыллата хим биир доруобуйа күннэригэр буоллун, тэрээһиннэргэ, араас тэрээһиннэргэ тон биһи тон нэһилиэнньэ уопсунан көхтөөх. Биһиэхэ майа нэһилиэнньик нэһилиэгит олохтоохторо бары көхтөөхтөр, онто бары да хаҥара үөрэхтээхпит. Дьэ, оттон өссө биир да бу хамсаныыларга киириэххэ. Хас биирдии хамсаныыны хим бир биле токуйдаан оҥотторор буллааҥ дии уонна упсанан бу холобура туох хамсаныыны оҥоро тураллары билигин? Ото хасыардааҥы сэрээккэ аажо буолуохтаах, онтон бары бэккэ диэн билэбит. Онно сүһүөхтэрбитин, организммытын, ис турукпутун эрэ уһугуннарар хамсаныылар оҥоробут сарсыарда өттүгэр. Онтон холобура киэһэ өттүгэр эмиэ дьарыктанабыт. Манчаары аатынан спорт комплекска. Оннуттан уже киһи туругуттан, состояниетыттан көрөммүт хамсаныыларбытын аттаран оннук дьарыктанабыт. Дьарыктаммыппыт оттон номнуо сэттэ сыла буолла. Билигин улуус уровенигар диэххэ тахсаммыт кыра сэмэй ситиһиилэр кэлэн эрэллэр. Дьэ ол ситиһиилэртэн туох-туох баарый? Оттон ГТО нуормата билигин уопсайынан республикаҕа сүрдээх күүскэ киирдэ. Ол нуорманы биһиги кыргыттарбыт холобура тэрилтэлэргэ сыһыараммыт туттарыы киирэн билигин холобура элбэх киһиэхэ ити значоктар ыланнар чэпчэтиилэри республика үрдүнэн чэпчэтиилэри туһана сылдьаллар. Аграфена эн эдэр киһи диэтэххэ олус диэн дойдугар бэриниилээх эбиккин уонна дойдуҥ дьонун таптыырыҥ олус диэн уот хараха көстөр биллэр уоннаттан бүгүн маарын эппитим курдук майа күнэ буолар бар дьоҥҥор, доҕотторгор, биир дойдулаахтаргар баҕа санааҕын баһаалыста. Отон билэрбит курдук өрөспүүбүлүкэҕэ физкультурнай хапсааһын 100 сылы буолла. Быйылгы сыл тэрээһиннэр барыта онно олоҕураллар. Онуттан хас биирдии хахайын олохтооҕун, майабыт олохтоохторун, мээ хаҥаласпыт улууһун олохтоохторугар баҕарыам этэ чэгиэн чэбдик олоҕу, туругу уонна чэгиэн буолуохайын, чэбдик буолуохайын диэн баҕа санаабын этэбин. Махтал Аграфена Яковлева дьэ бу курдук олус үчүгэйдик сэрээккэни көрдөрө сылдьар. Онтон биһиги бу манна сэрээккэлии турар дьоннортон эмиэ кыратык ыйытыы биэриэххэ уонна кэпсэтэн ылыахха. Дьэ, үтүө сырданан. Үтүө сырданан. Настроение хайдаҕый? О, олох үчүгэй. Буодарай бөҕөтө. Манна сада тэрээк наһаа үчүгэй. Үлэлииргин олох таһаарылах. Хас чааска тураҕыный? Мин оттон бу хаастаах киһи буоларым быһыынан эрдэ эрдэ уһуктабын. Дьиэм өтүн бүтэрэбин уонна зарядкама үлэбэр барабын. Томмоккун? Ох, ман маннык олох томмокпун. Хамсанар киһи тиргиир. Киһи кыдьык ирэр буллаажы манныкка. Махтал. Дьоттон биһиги салгыы эмиэ кэпсэтиэххэ олохтоохтору кытта үтүө хасарданнан. Үтүө хасарданнан. Дьэ, күнүн хайдах хагаланна? Күнүм наһаа үчүгэй хагаланна. Бүгүн майабыт төрөөбүт күнүнэн, үөрүүлээх күнүнэн, бырааһынньыгынан. Уонна кэлэн бу күннээҕи харыаккабытыгар эрчиллэ сылдьабыт. Олус үчүгэй. Дьэ, маны курдук күн ахсын эрчиллиҥ диэн ыҥырабыт уонна өссө биирдэ, өссө биир олохтоох кытта кэпсиэхэ үтүө хасарданнан. Үтүө хасарданнан хаҥа күн. Майа олохтоохторугар Саха сиригэр эҕэрдэтэ тиэт, баһаалыста. Майам олохтоохторугар бииргэ көмүс кэм түмсүүм кыргыттарыгар бары алта уонтан үөһэ хаастаах дьоннор хаампыппыт ыраатта. Бары бииргэ хаамабыт, доруобуйабытыгар туһалаах, улахан махтал. Майабыт олохтоохторо доруобай буоллуннар, бука бары чөл олохтоох буоллуннар, этэҥҥэ сырыттыннар, эйэ буоллун. Барыта оннук эрэ буоллун, барыта үчүгэй буоллун. Майа олохтоохторо дьэ бу курдук олус үчүгэйдик бэйэлэрин күннэрин саҕалыыллар. Майаларга ситиһиилэри баҕарабыт уонна кыдьык спортивнай сэлиэнньэ эбит диэн бэйэбитигэр бүк түмүк оҥоһуннубут уонна оттон маннык курдук үтүө холобур хас биирдии улууска баар буоллар диэн баҕа санаа этиллэр. Онон өссө төгүл саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Дьэ бу курдук Майаҕа олус үчүгэйдик, олус бэртээхэйдик хамсана сылдьаллар. Онтон бу болуоссакка мустубут дьоҥҥо сэргэҕэ эһиэхэ махтанан тураммыт бу бэлиэ суолталаах түгэнинэн эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Онтон билигин биһиги эҕэрдэҕэ тохтуохпут. Ол эҕэрдэни тохтобул кэнниттэн ааҕыахпыт, хайаатар даҕаны баар буолуоҕа таһаарыахпыт. Билигин кылгас тохтобулга барабыт бииргэ болаары. Дьол толорута, олох уйгута, күн мичээрэ эһиэхэ арананын күндү көрөөччүлэрбит, барҕа баардый буолуохтун күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиги саҥа күн биэриитигэр холбонон уонна бу 9 чааска диэри эһиэхэ үлэлии-хамсыы турабыт. Бу Майа сэлиэнньэтиттэн Аскалон Семенов уонна мин Нюргиана Александрова студияҕа баарбын. Онтон күндү көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, бүгүн муус устар 11 күнэ ханыы күн буолар бүгүн, бэлиэ күн, ол курдук Майа төрүттэммитэ 121 сыла буолар. Майа сэлиэнньэтэ 1902 сылга бэлиэтэммитэ, онон бу бэлиэ түгэнинэн Майа олохтоохторугар эһиэхэ итии истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Сотору кэминэн бу аҕыс чаас кэннэ эмиэ быһа холбонуулар баар буолуохтара. Күн устата биһиги ханаалбытыгар эмиэ холбонуохтара, сонуннарга да буоллун, саха хатаабата суох да биэриигэ буоллун, эйгэҕэ даҕаны быһа эпииргэ холбонуулар баар буолуохтара. Онон бу күн устата эһиги чуҥкуйуоххут суоҕа, чуҥкук күн буолуо суоҕа, эһиги олус сэргэхтик бу күҥҥүтүн атаарыаххыт. Дьэ маннык диэн тураммыт бүгүн халлааммыт туруга хайдаҕый, ону салҕыы истиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 19, күнүс 2-4 градуска тиийэ тымныйыаҕа. Илин эҥэргэ 28, күнүс 1-3 градус буолуоҕа. Соҕуруу улуустарыгар 9, күнүс 5-6 градус, Бүлүү сүнньүнэн 25, күнүс 3-6 градус. Өлүөнэ алын тардыытынан 29 градус тымныы, күнүс 2-13. Арҕаа улуустарыгар 20, күнүс 2. Халыма Индигир улуустарыгар 27 градус бүгүн сарсыарда тымныы буолбут, онтон күнүс 9-17 градус буолуоҕа. Дьааҥыга 34, күнүс 8. Хотугулуу арҕаа улуустарыгар 29 градус тымныы, күнүс 10-19 градус буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 17 градус тымныы, салгын баттааһына 751 миллиметрга тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотуттан секундаҕа 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 1-3 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит иһитиннэрэллэр. Дьоттон билигин биһиги салҕыы сонуннарбытын, үгүс элбэх матырыйааллары, сюжеттары, итиэннэ бу төгүрүк остуолбутугар ыалдьыттарбытын эмиэ көрсүөхпүт. Онтон билигин эһиэхэ хас биирдии киһи хассыарда уһуктан баран сонун билиэн, көрүөн баҕарар. Онон өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарыгар болҕойуохха. Үтүө сарсыарданан эһиги сахалыы сонуннары көрөҕүт студия Алексей Семенов үлэлиибин. Республикатааҕы психологическай киин үлэһиттэрэ анал байыаннай дьайыы салҕаныаҕыттан байыастарга уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр бүгүҥҥэ диэри 5850 көмөнү оҥордулар. Сантахха Саха сирин уйулҕа үөрэхтээхтэрэ байыаннайдары кытта үлэҕэ тобулбут программалара Россия үрдүнэн биһирэммитэ, онно олоҕуран билигин дойду атын регионнарыгар тустаах үлэни тэрийэллэр. Психологическай киин уйулҕаһыттара ааспыт ыйга Москваҕа федеральнай научно-клиническай кииҥҥэ үөрэнэн клиническай байыаннай психолог идэтин баһылаабыттара. Онно ылыммыт билиилэринэн байыаннай операция кыттыылаахтарыгар кинилэр чугас дьонноругар көмөлөһөллөр, сүбэ-ама биэрэллэр. Клиническая психология диэн переподготовка барабыт. Оннуттан бастатан туран биһиэнэ үксэ медицинскэй буолан медицинскэй өттүтүнэн элбэх үөрэтиини бардыбыт. Бастакы көмөнү оҥороһунтан саҕалаан туох баар бу били Москваҕа бээтиэр балыһа аттытыгар олорбуппут. Онно буоллаҕына бу балыһа иһигэр хайдах үлэлииллэрин, реанимация иһигэр кытары киирэ сылдьыыппыт. Уонна үлэ хайдах барарын, үлэ төрөппүттэри кытта, аймахтарын кытта, бу ыарыһаҕа кытта хайдах үлэлииллэрин барытын үчүгэй баҕатык көрдөрөн кэпсээн Практически барытын көрөн, бэйэбит илэ харахпытынан көрөн кэллибит. Кулун тутар ыйга киирбит сокуон иитинэн сэллик ыарыылаахтарга уйулҕалара ыһыллыбыт уонна сыстыганнаах ыарыылаахтарга социальнай өҥө хааччахтанна. Бу туһунан доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин порталыгар суруллар. Медицина өттүнэн көрдөрүүлэрэ уустук дьоҥҥо мантан ыла социальнай өҥө оҥоһуллубат. Чопчу быһаардахха, ыарахан инфекционнай олохсуйбут ыарыылаахтар, ону сэргэ тирии баастаах, уйулҕата ыһыллыбыт дьоҥҥо ыйыллыбыт болдьоххо социальнай өҥө хааччахтаныаҕа. Бу сокуон өҥөнү оҥорооччулары көмүскүүр, харыстыыр инниттэн ылылынна. Саха сиригэр аан маҥнайгытын бүтүн Россиятааҕы үлэ дьаарбаҥкатын тэрийэхтэрэ. Ол курдук муус устар 14 күнүгэр «Работа России. Время возможностей» диэн дьаарбаҥка маҥнайгы түһүмэҕэ ыытыллыаҕа. Манна алтуоннарыттан тахса бөдөҥ алтуонтан тахса тэрилтэлэр кыттыахтара. Тэрээһиҥҥэ ким баҕалаах кэлэн үлэ миэстэтин чопчулуон, үлэҕэ кииригэ сиһилии үсүбэ ама ылыан сөп. Киин куоракка дьаарбаҥка Россия мин историям түмэлгэ ыытыллыаҕа. Маны тэҥэ Алдаҥҥа, Бүлүүгэ, Нерюнгригэ, Ленскэйгэ, Мирнэйгэ маннык былаһаакканы эмиэ тэрийиэхтэрэ. Манна буолла промышленностька сыһыаннаах, тутууга, транспортка, уонна биһи правоохранительный органнар кытталлар, манна элбэх вакансия бар. Уопсайа Саха сирин үрдүтүгэр 10 тыһыынчаттан тахха вакансия бар. Уонна бу ярмарка эрэ буолбат, манна элбэх тэрээһин буолар, биһентен тахха уопсайа профилактационный турдар буолаллар, бу Алдаҥҥа Золото Селектара, Мирнэйгэ Алросаҕа. Хаҥаластан хааннаахтар, тигиилээхтэн төрүттээхтэр уһун дьоно маннык ааттаах историяны кэрэһэлиир саҥа кинигэни Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Майаҕа сүрэхтээтилэр. Кинигэни биир дойдулаахтара Саха Республикатын үөрэҕириитин уонна культуратын туйгуна суруйааччы Василий Гоголев Уйулҕан суруйан бар дьонугар бэлэх уунна. Кинигэ сүрэхтэниитин народнай суруйааччы Наталья Михалева Сайа иилээн саҕалаан ыытта. Историяны кэрэһэлиир ромаҥҥа былыргы дьыллар быралыйар мындааларыгар Хаҥаластан хайдах хайдан барбыт Тыгын Дархан күтүөтэ, Бордоҥнор төрүттэрэ Түүлээх дүҥүрдээх Түлүөн ойуун уолаттарыныын Ньурба сиригэр тиийэн уһаан-тэнийэн Ньурба улууһун төрүттэспиттэрин туһунан сырдатыллар. Саха уус-уран тылын тэнитэн тэнитэ сылдьар бүгүҥҥү кэм суруйааччыта Василий Гоголев Уйулҕан араас сыллар усталарыгар Далбар Хотун, Герой ийэ, Түүҥҥү кыыс, Хоһуун таас, Көһөрүллүү, Туоһахта уонна Лэкиэс диэн кинигэлэри бэчээттээн таһаарбыта. Бу күн кинигэни таптаан ааҕааччылар, суруйааччылардыын сурукка-бичиккэ үлэлиир дьону кытары билсиһэн, алтыһан, кинилэр ырытыыларын истэн, элбэҕи билэн-көрөн тарҕастылар. Даанылаахтык үлэлии сылдьар суруйааччы. Кини баара-суоҕа уонча сыл иһигэр бу эһиги дойдугутун ааттатар үрдээх дьоһун улахан айымньылары суруйда. Бу суруйааччылар биһи отон быстыспат ситимнээхтик үлэлиибит. Онон билигин бу маннык хайысхаҕа суруйарыҥ буоллар диэн биһи суруйааччыга бэйэбит баҕа санаабытын этэбит. Бу чааска сонуммут итинник салгыы Саха көрдөрөр компания биэриилэрин саҥа күн салгыаҕа. Сарсыардааҥы сонуннары иһиттибит, онтон дьэ бүгүҥҥү күннээххэ бэлиэбит тугу сүбэлиирэ, кэпсиирэ буолуой. Онон бэйэбит бэлиэбитигэр болҕойон истиэххэ. Хой. Бүгүн ханна да ыксаабакка дьыалаҕын ситэр. Барытыгар холкутук сыһыаннастаххына күнүн табыллыаҕа. Дьыалабыай кэпсэтиилэр ситиһиилээхтик ааһыахтара. Доҕотторгун кытары көрүс. Оҕус. Бэйэн ис туруккун иһит, ол эрээри тугу эрэ оҥоруон иннинэ барытын сөпкө былааннан. Чугас дьоҥҥун кытары аһаҕастык кэпсэт. Уопсай тыл буларга табыгастаах күн. Киэһэҕин тапталлаахын кытары атаар. Игирэлэр. Бүгүн үлэҕэр уустуктары көрсүөҥ. Дьону кытары өйдөспөт түгэннэр баар буолуохтара. Ол эрээри бэйэҕин иһиттэххинэ барыта табыллыаҕа. Араак. Кыра да кыһалҕалар улаатан көстүөхтэрэ. Ол гынан баран онно болҕомтоҕун уурума, дьон сүбэтин иһит, сыыһаны этиэхтэрэ суоҕа. Күн иккис аҥаарыгар чугас дьонун эн өйөбүлгэр наадыйыахтара, бириэмэҕин доҕотторгун кытары атаар. Хахай. Наадалаах кэпсэтиилэри тута быһааран ис. Күн бастакы аҥаарыгар дьыалабыай уонна тус кэпсэтиилэр табыгастаах буолуохтара. Саҥаны, сонуну сэҥээрэ истиэн. Кыыс. Үлэҕэр сыһыаннаах боппуруостар ситиһиилээхтик быһаарыллыахтара. Бэйэҕин үчүгэй өттүгүттэн көрдөрүөҥ. Киэһэ тугу да былааннаама, сынньан. Ыйааһын. Уустук соҕус күн ааһыаҕа. Бэйэҕин туттун. Күн иккис аҥаара холкутук ааһыаҕа. Урут саҕалаабыт дьыалаҕын тиһэҕэр тиэрдэргэ табыгастаах күн. Скорпион. Бүгүҥҥү күҥҥүн дьон кыһалҕатын быһаарарга аныаҥ. Ол эрээри бэйэҥ былааннаабыккын барытын ситиһиэҥ. Охчут. Дьыалаҕын түмүктүүргэ уустук соҕус буолуоҕа. Ол эрээри дьоһуннаахтык сыһыаннастаххына, барыта табыллыаҕа. Үлэҕэр ураты сыһыаннааххын биллэр, дьон ону бэлиэтии көрүөҕэ. Чубуку. Бүгүн олус таһаарыылаах күн. Эрдэ ситэрбэтэххин тиһэҕэр тиэрдиэҥ. Дьону кытары биир тылы булуоҥ. Киэһэҕин тапталлааххын кытта атаар. Күрүлгэн. Саҥаҕа үөрэнэргэ табыгастаах күн. Чугас дьоҥҥун кытары уопсай тыл булар уустук соҕус буолуоҕа. Ол эрээри күн бүтүүтэ барыта орун-оннугар буолуоҕа. Балыктар. Бэйэн ис санааҕын иһит, оччоҕуна ханнык баҕарар дьыалаҕа ситиһии күүтэр. Күн бастакы аҥаарыгар дьону кытары уопсай тыл булуоҥ. Иллэҥ кэмҥин бэйэҕэр анаа, сынньан. Аан дойду суруналыыстара 2023 сыл сааскы кэмин саамай моднай истээх таҥаһын быһаардылар. Оннук таҥаһынан араҕастыҥы сырдык өҥнөөх оверсайз саба бүрүнэр сон буолбут. Чуолаан маннык сону биллэр-көстөр дьоннор уонна сир саамай улахан куораттарын олохтоохторо сөбүлээн кэтэр буолбуттар. Бэлиэтиир буоллахха, маннык таҥас хайдах баҕар атах таҥаһын кытта сөп түбэһэр. Кроссовкаттан саҕалаан түүпүлэҕэ тиийэ. 2019 сыллаахха Орто Халыма улууһугар үрүҥ эһэ оҕотун булбуттара. Эһэ оҕотун Нижегородскай куорат зоопаркатыгар ыыппыттара билигин үрүҥ эһэ улаатан паратын булла. Үлэһиттэр этэллэринэн өр кэмҥэ эһэлэри кэтээн көрбүттэр эбит киһи соһуйуох, кинилэр бэйэ-бэйэлэригэр түргэнник үөрэнэн, тута оонньоон алтыһан барбыттар. Инникитин өссө кэтээн көрөр былааннаахтар баҕар кэҥээн, тэнийэн эһэлэр өссө оҕолонуохтарын сөп диэн СИА суруйар. Япония киинигэр Токио куоракка аар-саарга аатырбыт Гарри Поттер туһунан айымньыларга олоҕурбут анал паарка арыллара күүтүллэр. Онно ыалдьыттыы кэлбит дьон киинэҕэ туттуллубут декорациялары, реквизиттары, артыыстар кэтэ сылдьыбыт көстүүмнэрин, малларын-салларын илэ харахтарынан көрүөхтэрэ. Ону тэҥэ Хогвартс Экспресс диэн паровоһу уонна киинэҕэ көстөр вокзалы үүт-үкчү үтүгүннэрэн оҥоруохтара. Великобританияттан ураты бастакы улахан паарка буолуо диэн ааптардар даҕатан этэллэр. Дьон-сэргэ эрэ буолбакка, түөрт атахтаах дьиэ кыыллара эмиэ муоданы батыһан араастаан танналлар. Өрөспүүбүлүкэбит суруналыыстара Дьокуускай куорат саамай моднай ыттарын хомуйда. Көрөргүт курдук иччилэрэ комбинезонуттан саҕалаан наскытыгар, баайыы таҥаһыгар тиийэ араас өҥү дьүөрэлээн таҥыннараллар. Аныгы үйэҕэ мода улахан түһүлгэтигэр киһилиин, сүөһүлүүн бары ыалдьыттыыбыт. Дьэ бу курдук өрөспүүбүлүкэбитигэр уонна аан дойдуга баар иһитиннэриилэри, сонуннары хомуйан таһаардыбыт. Онтон эҕэрдэ көтөн түһэр, ону ааҕан иһитиннэриэххэ хаартыскалаан көрдөрөбүт. Үөһээ Бүлүүгэ олорор сиэммитин, уолбутун, убайбын, бырааппытын Никифоров Андрей Денисовиһы төрөөбүт күҥҥүнэн үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт күн сиригэр баар бары үчүгэйи, кытаанах доруобуйаны, үөрүү-көтүөр кыстаах дьоллоох олоҕу эҕэрдэни кытта Үөһээ Бүлүүттэн ийэҥ-аҕаҥ, эбэҥ-эһэҥ, балтыҥ, Светлэйтэн эдьиийиҥ, куораттан таайыҥ диэн олус үчүгэй эҕэрдэ быһа сырда кырачаан Дениска көтөн тиийдэ. Билигин тохтобул. Норбон барыларын бу саас кэлбитинэн тиистиник эҕэрдэлиибин. Уна туох баар үчүгэйи кэрэни, на здоровьяны, дьолоох буолун. Сандал саас кэлбитинэн истиҥ эҕэрдэ, барыта кэрэни. Барылыгар чэбдик доруобуйаны, ханна күнү. Күҥҥүтүн туһалаахтык атаарын, баҕарбыт баҕа санааларгыт күн аайы туола турдуннар. Кыра-кыралаан баҕа санааҕытыгар тиийин диибин уонна то дьоллоох буолун, күн аайы дьоллоох буолун. Дьоллоохтук хананын бэйэҕитин. Баҕар эмэтэ кытаанах доруобуйаны уонна үлэлэргэ үрдүк ситиһиини. Эҕэрдэлиэм этэ барыларын билэр дьоммун, аймахтарбын, чугас доҕотторбун. Бу үчүгэй баай күнүнэн барыгытын итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Доруобуйа, дьолу-соргуну баҕарыгытыгар баҕарабын. Своим друзьям, родным, маме, папе, сестрам я хочу, чтобы завтрашний день у них был наполнен более приятными, позитивными эмоциями, и чтобы они не болели, самое главное. Саас кэлбитинэн эҕэрдэ үлэҕитигэр, үөрэххитигэр, доруобуйаҕытыгар бардын сэтиһиини. Оҕолорбор уонна Аймахтарбар, балтыларбар, бырааттарбар, күтүөттэрбэр эҕэрдэ ыытабын. Доруобай буолуохтарын баҕарабын. Ыалдьыбатынар, үлэлэри, ситиһиилэри. Оннуттан сүдү дьоллоохтук олордуннар. Бу Дьокуускай куорат олохтоохторун истиҥ эҕэрдэлигэр кыттыһан тураммын эмиэ көрөөччүлэрбитигэр бу сылаас салгынтан күүс уох ылан сүүрэ-көтө сылдьын диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Онтон бу биллиилээх тренер, наука доктора, профессор, уһуйааччы Валерий Кочнев сырдык кэриэһигэр атах оонньуутугар республикатааҕы күрэх буолан ааста. Манна биһиги биир идэлээхпит Баһылай Посельскай ыалдьыттаата. Кэлэр материалга сиһилии кэпсиэҕэ. Николай Николаевич Тарскайдыын бииргэ үлэлэһэн, спорт сахалыы көрүҥнэрин уонна хотугу норуоттар оонньууларын сайдыыларыгар сүҥкэн кылаатын киллэрбит наука доктора, профессор, педагог-наставник Валерий Пантелеймонович Кошнев кэриэһигэр өрөспүүбүлүкэ атах оонньуутугар турнирыгар 4 кыттааччы илин-кэлин түһүстүлэр. Валерий Пантелеймонович Кошнев күрэхтэһии быраабылаларыгар уларытыылары киллэртээбитэ, спорт маастардарын нуормалара баар буолууларын этиспитэ. Саха университетигэр студеннары эт-хаан өттүнэн буһарбыта-хатарбыта, физкультура институтугар кафедраны халайбыта, республика спорка Албан аатын музейын көҕүлээн тэрийбитэ, дириэктэрдээбитэ, 60-тан тахса сыллар усталарыгар Сахабыт сиригэр мас тардыһыыта, хапсаҕай, атах оонньуута, хотугу норуоттар оонньуулара, Хамылык хаамыска оонньуулара спорка кубулуйаннар аан дойдуга билиниини ылалларыгар күүскэ ылсан үлэлээбитэ, элбэҕи оҥорбута. Это человек, который внес огромную лепту в развитие национальных видов спорта и в целом спорта в нашей республике и в стране. Человек с большой буквы. Ну и нам посчастливилось работать вместе с ним, получить от него богатейшие знания, ну и опыт работы. Кини баарына бу турнир саҕаламмыта. Онтон сыл сылтан сыл аайы биһи бу турнир нөҥүө саҥа ааттары бэйэбитигэр арыйабыт. Уонна улахан кэнники бириэмэ конкуренция үөскээтэ, онтон биһи олус диэн үөрэбит. Урукку өттүгэр этэргэ дылы бу лидердарбыт диэн четко этэр буоллахпытына билигин оннук буолбатах. Хас биирдии күрэхтэһии саҥаны киллэрэн иһэр. Хардарыта куотуһулардаах ойууларга 21 диэри хаасаах ыччаттарга Уус Алдантан Ньургун Сокольников кылыыга, саҥаҕа, куобахха үһүөннэригэр бастаталаата. Кыргыттарга Манчаары оонньууларын абсолютнай чемпионката Хаҥаластан Валерия Олесова бу да сырыыга кыайыыны ситистэ. Основной диэн техника, онно скорость. Мин билигин пока тройной на длина сылдьабын. Мастер ылыахпын баарабын Россия киэнин легкая атлетика. Уклон арый онно барар, ол иһин прыжковый объем пока оҥоро иликпин. Атах оонньуутун пока тохтотон буолан, пока иккис плаҥҥа ууран эрэбин Манчаарыга дылы. Билигин бу сборга международнай күрэхтэһии буолуохтаах Казахстан туохха Шымкент куоракка. Онно бастыахха наада диэхпин баарабын. Эр дьоҥҥо күүтүллүбүтүн курдук 11 ойууларга эрисиилээх кытаанах киирсиилэр буоллулар. Финалга бүтэһик ойууларга диэри Игорь Скрябин, Сергей Захаров, Кай Адамов икки ардыларыгар сэргэх үчүгэй түһүүлэр буоллулар. Кылыыны ыстааны Горнайтан Кай Адамов ылаттаата. Куобахха Мэҥэ Хаҥаластан Сергей Захаров кыайыыны ситистэ. Абсолютнай чемпион үрдүк аатын Кай Адамов ылла. Хайын Василий Николаев буолар атах оонньуутугар 11 тоска. Уонна легкая атлетикалар буоллар длина тройной. Быйылтан тохтоһуох олейин. Ыһыахтарга кыттыам. Эһиил эмиэ тохтоһуох. Онтон эһиил биирдэ Манчаары буолар олейин. Ол онно эрэ туохтаах. Кэлэр Манчаарыга эрэ кыаллаах. Валерий Пантелеймонович Кошнев иитиллээччилэрэ Стройград, Линолеум и двери тэрилтэ урбаанньыттара, спорт маастардара Андрей Рыков, Олег Олесов, Петр Алексеев турнир кыайыылаахтарыгар сыаналаах сүрүн бириистэри туттартаатылар. Кошнев дьыалата маастар иитиллээччилэринэн салҕанар. Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Баһылай Посельскайга бу курдук өрөспүүбүлүкэтээҕи атах оонньууларын күрэҕин олус үчүгэйдик, бэртээхэйдик кэпсээбиккэр, сонуннаабыккар, биһитиннэрбиккэр махтанабыт. Өссө даҕаны сибиэһэй, олус үчүгэй материаллары күүтэбит. Онтон быйыл республикаҕа үлэ сыла биллэриллибитэ. Бу иитинэн биһиги биэриибитигэр үгүс бу үлэһит туруу дьону сырдатабыт. Оннуттан сырдата даҕаны туруохпут. Билигин эпиппит курдук Майа сэлиэнньэтигэр биһиги айар бөлөхпүт ыалдьыттыы сылдьаллар. Мин биир идэлээҕим Аскалон билигин бу Майатааҕы хочуолунай сирэйсэрин кытта кэпсэтиэҕэ, хочуолунайга тиийэн турар. Аскалон быһа холбонууга таҕыстын. Дьиэ күн ахсын сылаас турарын туһугар хас биирдии хочуолунай үлэһиттэрэ кыһаллан, мүһэллэн туран үлэлииллэр. Онтон Майаҕа уопсайынан түөрт хочуолунай баар. Олортон кииҥҥэ турар биир саамай улахан хочуолунайга кэлэн турабыт. Онтон манна көрөрбүт курдук биһи бастаан киирэн иһэн хочуолунай иһэ барыта эпиккэ диэри кир, чох буолуо дии санаабыппыт. Онтон киирэн көрбүппүт, соһуйуохпут иһин олус диэн ыраас хочуолунайга киирэн турабыт. Дьэ манна биһигини эдэр силиэсэр Эдгар Эверстов көрсөр үтүө хасырдына. Үтүө хасырдына. Настроение үчүгэй. Аһовай. Күнүн хайдах аҕаланна? Аһовай, бүгүн Майа төрөөбүт күнэ. Онтон дальше ли буолбут де. Дьэ, эн манна хочуолунайга үлэлээбитиҥ төһө өр буолла? Икки сылым барда. Наһаа аппатах эбит Бу хотурутааҕыта киирбитим. Бу икки сылым анарык түргэнник ааста. Бу хотурутааҕыта киирбит курдук этим. Уже икки сылбын үлэлии сылдьабын. Бэйэҥ хас саастааххыный? Бэйэм 23 саастаахпын. Олох эдэр эбиккин дии. Дьэ, хочуолунайбытын киирэн көрүөххэ. Хас оһох баарый манна? Манна биһиэхэ уопсайа түөрт оһох баар, онтон үһэ үлэлиир, биирэ туох үһэ буоллаҕына туох газовый гааһынан үлэлиир, төрдүспүт буоллаҕына ньиэп тугунан барар. Резервнэй оһох. Эй, оччоҕуна хас дьиэни хааччыйан олороҕутуй? Биһи билигин бу котельнайга буоллаҕына отуттан тахха дьиэни хааччыйан олоробут. Ити ууна тымныы уунан уонна сылааһынан хааччыйан олоробут. Дьэ кырдьык эппиэтинэс эбит уонна ол отуттан тахса дьиэ барыта чааһынай буолбатаҕа буолуо дии? Ох, таас дьиэлэр бааллар, түөрт этээстээх. Оннук таас дьиэ биэс туу, алта туу баар буолуохтаах. Уонна чааһынай дьиэлэр. Эн идэҥ слесарь диэн, уопсайынан слесарь үлэтэ манна хайдаҕый хочуолунайга? Оттон киһи үлэлиэххэ сөп, киһи кыайар үлэтэ, толлубаккын. Хатыыртан илиитигэр хатыыр буоллаҕа барытын оҥорор диэххэ сөп. Туу-туу гыныахтааххыный, эбээһинэскэр туох киирэрий? Эбээһинэспэр туоҕу трасса тэстэн хаалыан сөп. Чрезвычайная ситуация, онно бараммыт бригадинан тиийэммит үлэлиибит. Ону устраняйдыахтаахпыт утечканы. Дьоннор тоҥон хаалбатыннар диэммит кыһын. Үрдээх тоҕоостоох эбиэккэ киирэн турабыт. Бу улахан эппиэтинэс баара кыдьык киһи иһигэр киирэн уопсанан киһи маны быһаччы өйдүүр диэн бэлиэтээн этиэххэ наада. Онтон уопсанан үлэ кыраапыга хайдаҕый, хас чаастан хас чааска диэри үлэлиигитий? Сарсыарда аҕыс чаастан манна котельнайбытыгар мустабыт. Онно маастарбытын кэтэһэн бараммыт кини мунньахтаан кэлбитин кэнниттэн биһиэхэ задачалары туруортуур. Оннук хайаан, маннык гынан бараҥҥыт котельнайдаргытын бэрэбиэркэлээн трассаҕытын кэрийин диир. Онно сарсыарда биһи аҕыстан үлэлиибит, 12-гэ дылы, эбиэппит былааны 12-ттэн бииргэ дылы, бииртэн манна эбиэттэн кэлэн бараммыт эмиэ халкыы үлэлиибит. Да обеда үлэлээбит үлэлэрбитин халкыыбыт. Эн уопсанан тимири кытта үлэлиир буллааҥ дьи, силиэсэр буоларыҥ быһытынан. Буллаана сварщикка барытын бэлэмнээн хайаан биэрэбит киниэхэ. Бэлэм болгаркалаан, кини буллаана кэлэн сваркалыыр уонна үлэбитин оннук бүтэрэбит. Барытын сварщикка бэлэмнээһин диэн буолар. Онно оһохторбутун обслуживайдыыбыт, сыл буолаллар. Оһохтор алдьанан хааллахтарына оһохтору эмиэ киирэммит ремоннуубут арыйаммыт. Үлэ төһө элбэҕий? Аттын үлэ баар. Кылаан баар. Киһи таах олорон хаалбат. Оо. Би тугу эрэ котельнайбыт иһэр хамсана сылдьабыт. Оттон оһохтор төһө тулуһан туралларый? Оһохтор буллаанатта иһин тураллар. Туохтаабаттар наһаа ну постоянно буолбакка. Хин би кэмтэн кэмигэр би устраняй туохтуубут. Устраняйдыыбыт буолар. Кыһыммыт оттон быйыл уопсанан тымныы буолан биэрдэ уонна билигин даҕаны таһырдьа наһаа сылаас буолбатах. Уопсанан кыстык хайдах ааһан иһэрий? Атан быйыл буллаана тымныы наһааннык тон тымныы буолбут үрдүнэн наһааннык туох да буолбата улахан быйыл барыта тэҥҥэ ааһан эрэр. Эн быйыл муус устарга кытынныҥ дии, мин идэм диэн хайысхаҕа ол туһунан кэпсээрэ баһаалыста. Биһи мантан Мэҥэ Хаҥаластан буллаана команда туруораммыт, ол моя профессия поколение диэн поколение профи диэҥҥэ икки буолан кытта бара сылдьыбыппыт. Мин ЖК жилищно-коммунальнай хаһаайыстыбаттан биир уол булаана рез монтер уол этэ. Икки буолан кыттыбыппыт, баран аннара хайдах диэххэ Хайастыгыт? А, туохха. Баран миэстэлэһэн кэллибит. Үһүс буолбуппут быһылаах этэ. Отуопсана мээхэн ылсыччата быйыл кыйдыгыт быһылаах. Аха. Кыйбыппыт. Улахан награданан наҕараадаланмыппыт. Итиисиҥ эҕэрдэ. Маны курдук үлэ дьонун көрөр, сэргиир олус диэн кэрэхсэбиллээх уонна эйиэхэ үчүгэй үлэни баҕарабын. Илигин. Илии тутустубут уоннаттан үчүгэй үлэни баҕарабыт хочуолунай үлэһиттэригэр биһиги сотору кэминэн эмиэ холбонуохпут, ыраах тэйимэҥ, өссө төгүл Майаны эһиэхэ анаан көрдөрүөхпүт Ньургуяна. Аскалон махтанабын. Эдгар кыдьык даҕаны олус дьоһуннаах, эппиэтинэстээх үлэһит быһылаах диэн ханаатыбыт. Оннуттан киниэхэ инникитин үлэтигэр өссө даҕаны онутун тус олоҕор ситиһиилэри баҕара хаалабыт. Онтон биһиэхэ манна сарсыарда аайы биир көрөөччү олус үчүгэй истиҥ сахалыы сайаҕас тылынан хоһооннору суруйан хоһуйан тута ыытар. Ону дьэ кинини сотору кини хоһоонун истиэхпит тохтобул кэнниттэн оннуттан ыалдьыттарбытын эмиэ көрсүөхпүт. Онон бииргэ буолун быһа холбонулар эмиэ баар буолуохтара. Билигин кылгас тохтобул ол кэнниттэн устуудьуйабытыгар эмиэ холбонуохпут. Эҕэрдэҕитин сонуннаргытын ыыта суруйа олороорун. Сонун салгыыбын. Россия баана дьон тус счетуттан харчыны атыннык түөкүннээн ылалларын туһунан иһитиннэрдэ. Оннан аан баан картатын дааннайдара, кода, пароля даҕаны наадата суох диэн сэрэтэр. Түөкүттэр баан үлэһитэбин диэн эрийэн тиийэннэр, счеткутуттан харчы уста сатыыллар. Ону туоратарга QR-кодкутун ыытыҥ диэн этэллэр. Өскөтүн ыытар түгэннэригэр QR-кодунан ханнык баҕарар банкоматтан эмсэҕэлээбит киһи харчытын устан ылыахтарын сөп. Онон ханнык даҕаны түгэҥҥэ баан картатын дааннайдарын уонна QR-коду кимҥэ да ыыппаккатын сүбэлииллэр. Бу ыйга Саха сирин икки нэһилиэгэр уулуссалары уоттуохтара. Хаачыстыбалаах уонна куттала суох суоллар диэн национальнай бырайыак иитинэн Кэбээйи улууһун Мастаах нэһилиэгинэн ааһар Лүчүнскэй суолга уоттардыахтара уонна Эдьигээҥҥэ Эдьигээн нэһилиэгэр эмиэ оҥоруохтара. Билигин бэдэрээттиир тэрилтэ Эдьигээн суолугар биир уот тирэҕин туруорда, ситимин тардан баран уотун холбуура хаалла. Уопсайа 2 километр усталаах суол уоттаныаҕа. Бу нэдиэлэ устата Чурапчы улууһугар Майаттан кэлэр уот ситимигэр өрөмүөн ыытыллар. Онон бу күннэргэ Тааттаҕа электростанция тэрилтэтэ 2 аҥар мегаватт кыамталаах үс электростанцияны сарсыардаттан киэһэ хойукка диэри үлэлэтиэ. Онон уот нэһилиэктэргэ кэмиттэн кэмигэр бэриллиэҕэ. Ытык Күөлгэ бэйэтигэр эмиэ түөлбэннэн холбуохтара. Оттон хочуолунайдарга дизельнэй станциялар турар буоланнар уоттарын онон хааччыланаллар. Уоту ылар кэмнэригэр Тааттатааҕы уот ситимин үлэһиттэрэ үрдүк күүрүүлээх уот тирэхтэрин уларыта сылдьаллар, өрөмүөн үлэтин бу нэдиэлэ бүтэһигэр түмүктүүр соруктаахтар. Таатта эрээһэр буолла быйыл 35-тээх линиябытыгар Ытык Күөл Уолба былаанынан уон опора үлэтэ бүттэ. Онно туохха Ытык Күөлтэн Чурапчы ылыы барар линия сэттэ опора олоруохтаах. Онтон биэс опората оҥоһунна. Икки опората бу неделя былааннанар. Оттон бүтүөхтээҕинэ. Уонна туох Манчаары оонньуутунан үөстээн улахан үлэ барыахтаах. Ол үлэ бэлэмнэнии үлэтэ билигин буола турар. Ньурба улууһугар балыыһа саҥа корпуһун тутуута быйыл саҕаланыаҕа. Үс этээстээх саҥа таас дьиэни силим хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тутуу тэрилтэтэ сүрүннүөҕэ. Бэдэрээтчит Ньурба улууһун салалтатын тын уонна тутуу управлениетын специалистарын кытта көрсөн эбийиэк туһунан ирэ-хоро кэпсэттилэр. Балыыһа бырайыагын эскиһин оҥорууга стандарт проект тэрилтэ ылсан үлэлэһэр. Ыам ыйыгар бырайыак судаарыстыбаннай экспертизаны ааспытын кэннэ сирин ыраастаан, буор кумах кутан тутуу үлэтэ саҕаланыаҕа. Тутуу үбүлээһинэ федеральнай инвестиционнай бырайыак барар, уопсай суумата быһа холоон 800 миллион солкуобайга тэҥнэһиэҕэ. Техническэй чааһын экспертизаттан түргэн оҥостук быһаарыыны ылан, положительнай ыламмыт, основной быйыл тутуллуохтаах материалларбытын туһунан навигациянан бэс ыйыгар аҕалан кээһиэхпитин баҕарабыт. Онно халгы ол экспертиза току быһаарыллан, разрешение строительства ыламмыт, август ый диэки бастакы сваяны түһэрэн бараммыт, быйылгы освоение үп-харчы көрүллүбүт тугун хыл бүтүөр дылы материал өттүнэн, онно үлэнэн эмиэ освоение оҥоруттаах. Бэс Чагда сынньалаҥ чэбдигирдии киинигэр саҥа смена саҕаланна. Бу сырыыга суол-иис инспектордарыгар көмөлөһөр оҕолор итиэннэ эдэр армеецтар хамсааһыҥҥа кыттааччылар, Кэскил оҕо бэчээтин корреспонденнара кэлбиттэр. Уопсайа 110 үөрэнээччи 2 нэдиэлэ устата араас түмсүүлэргэ, тэрээһиннэргэ кыттыахтара. Быйылгыттан Кэскил уонна Связист лааҕырдары Бэс Чагда киин сүрүннээн түөрт сиринэн республика үөрэнээччилэрин сынньатыахтара. Итиэннэ сынньанар кииҥҥэ сайыҥҥы ыйдарга 1,5 тыһыынча оҕону ыҥырыахтара. Сарсыардааҥҥы сонуннарбыт итинник, ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Онтон бу курдук сонуннар өссө күн устата тахсыахтара. Онтон көтүтэн кэбиспит буоллаххытына, Телеграм каналбытыгар итиэннэ бу НВК онлайн сайтыгар эмиэ угабыт, онно киирэн сиһилии көрүөххүтүн сөп. Онтон бу муус устар 14-16 күннэригэр Өрөгөй спорт киинигэр көҥүл тустууга эдэрдэргэ Арассыыйа күрэһэ буолаары турар. Хаста сыллар көхсүбэр кэннибэр Хачарыгайы күрүмэ билэр Үөрэттэ миигин элбэххэ олох Саха омук сатабатаҕа суох Сүһүөхтээх ыһыы кэмигэр Кистэлэҥ күүһүм бу бар илиибэр Атым аймаҕым дойдум туһугар Түөспэр умуллубат уот умайар Уот умайар, уот умайар. Made. Дьэ бу күрэх туһунан сырдата кэллэ биһиги студиябытыгар эдэрдэргэ республика сүүмэрдэммит хамаандатын аҕа тренерэ Василий Прокопьевич Неустроев. Үтүө сарсыарданан, Василий. Үтүө сарсыарданан. Аха. Ото бу күрэх биһиэхэ 17 сыл анараа өттүгэр буолбута дии. Онтон быйыл иккис төгүлүн бу биһиэхэ эргиллэн дьэ буолаары турар, бэлэмнэнии хайдах бара турар? А, бэлэмнэнии үчүгэй, туох, Өрөгөй спорт киинигэр 22 мартан бэлэмнэниити саҕалаабыппыт. 36 спортсмен, 16 тренер. Тон бэлэмнэнии этэҥҥэ барда, уолаттар туруктара үчүгэй. Бэлэмнээхтэр. Бэлэмнээх, бэлэмнэр үчүгэй. Аха, хас регионтан оннуттан хас маннык төһө ыалдьыты күүтэбитий? Оннуттан төһө команда буолбатах бата, первенство дии? Биирдиилээн. Атын биирдиилээн кытталлар гамма химия команданан кэлэллэр. Ону бу возрастка юниор уһаттаттан хүрбэхастырырлы. Обычно түрдентен таха то команда кыттар. Регионтан. Олата шти аңарыттан элбэх команда кэлэр. Россия, бүтүн Россияттан. Ото биһиги республикабыттан хас мадьыны кыттаары бэлэмнэнэ сылдьарый? Биир республикабыттан 36 эдэр уолаттар тусталлар. 36 бөҕөс кыттаары сылдьар. 36 бөҕөс. Хапоттон бу күрэххэ уопсайынан фавориттары биһиги уолаттарбытыттан кимнээҕи ааттаан маны бэлиэтиэн этэй? Тан 10 ыйааһыҥҥа тустар тустуу буолар. Онтон 5 ыйааһыҥҥа медаль да иһин буолбатар, кыһыл медаль да иһин киирсэр кыахтаах уолаттар бааллар. Ол курдук 5-7-ҕэ Лев Павлов былырыҥҥы маннык же күрэхтэһии иккис миэстэлээҕэ, туох оҕолорго уонна күһүҥҥү Россияҕа үһүс миэстэлээх уол Владимир Бояновский диэн уол баар 70 киилэҕэ. Вот, уонна маннык туох это первенство России диэн хаас эмиэ бол хаас бу буолар, аан дойдуга, Европаҕа тахсыылаах уонна күһүн маннык уопсай сүүмэрдиир Ылаңаардааҕы диэн буолар. Ол оннукка эмиэ былырыын күһүн түөрт уолбут бэһис миэстэ буолбуттара, эмиэ иһин чугас уолаттар ыйааһын аайы бааллар. Онтон бу уопсайынан маннык улахан түһүлгэ буолаары турар буоллаҕа дии. Онно дьэ туох сонуну күүтүөхпүтүй, төһө күүстээх киирсиилэр буолуохтарай? О, оттон бу туох буолла? Эдэр уолаттар буоланнар олох туохтук кииселлэр. Кэтэһэн турбакка, хайаабакка, ол иһин кыраһабай тустууну көрдөрөллөр. Мин уже хаста даҕаны маннык күрэхтэһиигэ сылдьабын, ону күрэхтэһии аайы маннык тыҥаһаннаах туох интэриэһинэй баайы тустуулар наһаа буолаллар. Ол иһин көрөөччүлэр кэлэн көрдөхтөрүнэ дуоһуйуохтара диэн эрэллээхпин. Маннык маннык күрэхтэһии улахан дьон киэнэ холобура арый кэтэһиилээх тактический шахмат курдук тустаатыллар. Онтон бу эдэр уолаттар нуччалыы таха бескомпромиссный да киирэн хараазы кисибитен бараллар, ол иһин кыраһыай чой баа кисиле болашлар. Оннук эди. Онтон бу тустуу хааммытын биһиги ханалбытыгар эмиэ көрдөрүөхпүт. Үс күн буолар дии. Ону дьэ бастакы күҥҥэ хас хамаан ханнык ыйааһыҥҥа, хас ыйааһыҥҥа кирсэллэрий? Пятницаҕа 14 муста 14 күнүгэр 11 чаастан Триумфка 57, 65, 74, 86, 97, онно 125 киилэлэр. Онто хасы күннэр 11 чаастан хаалбыт ыйааһыннар, уонна киэһэ 7 чаастан буолаата финальный, бастакы күн финальный схваткалар болар. Онтон күрэх буоллаҕына уопсайынан оттон кырдьык ити эппиккит курдук олус үрдүк таһымҥа ааһыаҕа диэтигит. Онтон ити ханнык регионнар туохтарын били маннык кыттыылаахтарын бэлиэтиэн этэй? Оттон тустууга уопсайынан Кавказ региона хаамай күүстээх регион. Ол курдук Дагестан, Северная Осетия, Алания, Чечня. Уонна центральный регионнар эмиэ үчүгэйдэр. Калининград, Москва, плюс бэйэбит Сибирскай туохтарбыт эмиэ олох күүстээхтэр. Ити Красноярскай, Республика Бурятия, Республика Тыва. Эти основной конкуреннарбыт. Онна эти атын регионнарта эми биир кили бир олоҕо үчүгэй тустук баар буолар. Кемеровтан эмиэ кэлиэхтээхтэр диэт. Кемероволар уже кэлэн аталлар. Кэлэн Бэйини кытта тэҥҥэ дьартанылар прививка. Номнуо оттон кыттааччылар кытта билсэн көрсөн. А, уже билсэн көрсөн кини диэлини быһа биһини кытта сахала курдук Тэн кэлбит ыалдьыттары көрсөн бииргэ үлэлээтэхпит. Онтон ити судьуйаларга киирдэххэ, кимнээх судьуйалыахтарай, кимнээх кыттыахтарай бу судьуйа хамаандатыгар дьүүллүүр сүбэҕэ курдук? Судьуйаҕа. Биһинтэн таха судья бар буолар. Регионтан барыттан кэлэллэр обычно. Биһиттэн эмиэ онтон таха судья үлэлиэҕэ. Ото бу иннинээҕи сыллары кэтээн көрөр эбит буоллахха, ылан көрдөххө дии, хайдах ааһар этэ ыпсанын күрэх? Оттон хайдах диэхэ Бу иннинэ. Бу иннинэ Каспийск куоракка Дагестаҥҥа буолбута. Ол иннигэр Иркутск куоракка буолбута. Туох Иркутскай областка онно биһи уоттабыт эмиэ үчүгдүк тустубуттара. Каспийскайга Станислав Синобоев иккис төгүлүн бастаабыта. Ол иннинэ Иркутскай куоракка эмиэ чемпион үрдүк аатын бастакытын буолбута. Онно эмиэ призердар бааллар это Игнатьев Дархан, Лев Павлов, Олин. Бу возраст син хайырыр күүстээх оҕус возраст сылын аайы результат көрдөрөбүт. Ол иһин быйыл эмиэ эрэл туох улахан диэбит курдук. Онтон бу эдэрдэргэ ыытыллар дии тустуу күрэҕэ чемпионат уопсайынан аан дойдуга да буолуон Россияҕа бу бэйэбит республикабытыгар хайдаҕый уопсайынан? Бу историятыттан кыратык маннык кэпсээн аһардахха. Бу уһатта хылнара түркитин чалтааллаах бута бүтэһигин да. Онно элбэх икки уол бастаабыта, уонна түөрт уол миэстэлэспитэ. Онтон быйыл дьэ уһатта буолан кэлэр кэллэ. А так иннинээҕи сылларга бу Станислав Синобоев двукратный это ол иннигэр 12 сыл чемпион этэ. Ол гынан баран миэстэлэспит уоттар миэһин элбэхтэр. Миэхэ уоттара үчүгдүк киирсэллэр бу возрастка. Сөп. Василий Прокопьевич, бүгүн кэлэн кэпсээбиккэр махтанабыт. Онотон бу курдук бу Арассыыйа таһымнаах эдэрдэргэ көҥүл тустууга күрэҕи биһиги каналбытыгар эмиэ хаамыытын көрдөрүөхпүт. Онотон сэҥээрэр дьон, тустууну сэҥээрэр дьон баран көрүөхтэрин сөп дии Өрөгөй спорт киинигэр. Биһиги билигин тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн эмиэ студиябытыгар көрсүөхпүт, бииргэ буолун. Өссө төгүл үүммүт үтүө сааскылы ылааҥы сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит быһа эпииргэ саҥа күн биэрии үлэтин ыытар. Онтон бу эһиги биэрии устата көрбүт буолуохтааххыт биһиги айар бөлөхпүт биир идэлээхтэрбит Майаҕа тиийэн ыалдьыттыыллар. Ото бүгүн Майаҕа бэлиэ күн. Ол курдук Майа төрүттэммитэ 121 сылын бэлиэтиибит. Оттон бу күн устата ханаалбытыгар үгүс элбэх биэриилэр Майаттан тахсыахтара. Ол курдук 12 чаас сүрбэ мүнүүтэҕэ бу үөрэххэ уонна идэҕэ аналлаах эйгэ биэрии бүгүн Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа нэһилиэгиттэн академик Владимир Петрович Ларионов аатынан Майа орто оскуолатыттан быһа эпииргэ тахсыаҕа. Манна уопсайынан нэһилиэк оскуолаларын, уһуйааннарын, бүгүҥҥү күннэрин, инники былааннарын, сайдыыларын туһунан кэпсиэхтэрэ, сэһэргиэхтэрэ уонна быһа эпир репортаж быһыытынан тахсыаҕа. Ыйытыыларгытын 8914 279 22 62 диэн нүөмэргэ ыыта, суруйа олоруоххутун сөп. Онон оттон 12 чаас сүрбэ мүнүүтэҕэ быһа эпиргэ эйгэҕэ холбонорун уонна 10 чаас 15 мүнүүтэҕэ саха хатаабата суох биэрии эмиэ баар буолуоҕа күндү көрөөччүлэрбит. Онон биһигини кытта бииргэ буолаарын. Онтон быйыл республикабитигэр үлэ сыла оттон Горнай улууһугар дьиэни уоту тупсарыы, ол эбэтэр нуччалыы эттэххэ благоустройство сыла биллэриллибитэ. Бу иитинэн Горнай улууһугар эдэр ыччаты урбаан эйгэтигэр угуйар, сыһыарар уонна өйүүр сыаллаах оҕолор эдэр ыччакка бу бэйэлэрин дьыалаларын саҕалыан баҕалаахтарга үһүс төгүлүн стартап бизнес стартап диэн күрэх буолан ааста. Биһиги бүгүн ол туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыттыыр Степан Гоголев аатынан Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж устудьуона, эдэр стартапер уонна буттун күрэх кыайыылааҕа Яна Данилова. Үтүө сарсыардана, Яна. Оттон эн үһүс эрэ курска, иккис эрэ дии, иккис эрэ курска үөрэнэҕин уонна номнуо урбаанньыт буолар буоллаҕын дии. Бу урбаан эйгэтин хаһааҥҥыттан сэҥээрэн, ылсан, үлэлээн уонна маннык бу бэйэм урбаанньыт буолар эбиппин диэн санаа хаһан кэлбитэй? Бу мини-ферма диэн проектаахпын дии. Ол уонна мин кырантахпыттан баҕа санаам этэ, оннук арыныахпын баҕарабын диэн. Онтон иккитинчи сүбэ биир сылга конкурс буолбута, ол бизнес стартап бастакы этапа, отун бастакы бастакыта. Олуну кыттыбытым. Үһүс миэстэ буолбутум онно. Ол онно миэхэ итэҕэйбиттэрэ, эрэммиттэрэ, уонна мин ийэлээҕим миин хайаабыттара миигин өйөөбүттэрэ. Уонна сүбэ биир сылтан хайындыҥаттан уже үлэлээн хаалаабытым. Ол онно мин самозанятый курдук этим. Ол онтон вот хаҕаламмыта барда. Аан бастаан бырайыак хуруйан бараҥҥын көмүскээбитин, дьэ ол кэнниттэн билигин бу Бэрдьигэстээххэ мини-ферма арыйаҥҥын үлэлэтэ тураҕын диэ. Аха, бу фермаҕын уопсайынан маннык чуолаан ферма тэрийэргэ тоҕо сананнын уонна бу туһунан кэпсээрэ ферман туһунан. Фермам эппитим курдук уже тох баҕасына эмэтэ кэлдэхпиттэн кыыллары таптыыр буолаҥҥын уонна ти төрөппүттэрин эмиэ бу туохха кыылларга чугас буолуохтара да төрөппүттэрим иитэллэр уже ырааттаҥыттан 97 сылтан уна мин кырандахпыттан оҕо сааспыттан кроликтары чупуслар кытта иитэн улаатан тахан кэлбитим уна хөбүлүүн аҕай кыыллары. Оттон фермаҕар төһө кыыл баарый, хас кыыл баарый, кимнээх баалларый? Улахан кыллартан нерей, кулунчук, хибинне, казалар, уну кыралартан итэххэнэ кроликтар, коза оҕолоро, унун интересный кыллартан ежик, красноухая черепаха бар, уну павлин диэн хаам интересный кыл бар биэхэ. Ото ти жуоһу гин хантан ылаҕытый холобура? Жуоһу ежик. Ежигы да. Кылларгытын хантан ылаҕытый? Аймактарбыт наһаа көмөлөһөллөр биһиэхэ. Ол кыыллары биһиэхэ уласаллар, биэрэллэр. Хороҕор субботниктааччыбыт, он кинилэргэ кэлэн наһаа чуду кэлэн көмөлөһөөччүлэр. Бу фермаҕын эһиги олбуоргут иһигэр, тэлгэһэҕитигэр тэрийбиккитти, үлэлэтэ тураҕытти. Дьоннор төһө кэлэллэри, төһө билэллэр эбити? Наһаа астынан кэлэллэр, көрөллөр. Дьиэ кэргэн буоланнар үстэ түөттэ кэлэн аалар. Атын дойдулартан иин кэлээччилэр. Көрөй. Аха, көрө кэлэллэр. Наһаа үчүгэй дии. Онтон Бу билигинэн бу бизнес стартап диэн үһүс төгүлүн ыытыллар күрэххэ кыайыылаах буоллун, ону дьэ инникитин бу ылбыт бириискинэн тугу гынар санаалааххыный планнаах? Бу приспынан мен мини-ферма билигин тох сайын эрэ үлэлиир июнь, июль, август. Онна мин дальше хайдахпын баҕарабын, онна кыһыҥҥы времяҕа эмиэ үлэлиэхпин баҕарабын. Ол онно үлэлиирбэр кыһыҥҥы помещение хочу баҕарабын. Ол онно тутарбар ол хаччы өйү көрдүүбүн. Онно ол оттон дьиэ тутан бараҥҥыт кыһыннары, сайыннары сылы эргиччи үлэлэтиэххитин баҕараҕыт. Өссө оттон ол дьиэ тутан баран икки этээстээх киэҥ-куоҥ игин буоллаҕына оттон өссө эбии саҥа кыыллар игин ыларгыт буолуо дии. Оттон бу күрэххэ стартап күрэҕэр бизнес күрэҕэр өссө бу мытаахтан ким Тимур диэн Дамир Дамир эмиэ кыайыылаах буолбута. Кини тугу оҥороруй уонна туох проектаах кыттыбытай? Эмиэ наһаа проектаах кини кондитер, мини кондитерскайдаах, ол кини наһаа торттарын буһарар. Аа, дьиэтигэр торт буһарар да. Наһаа үчүгэй оттон бу эмиэ кыайбыт бирииһинэн ото биллэн турар. Кини бу бырайыагын оннуттан бизнеһин сайыннарарга дьулуһар буолуохтаах дии. Онто уопсайынан билигин эдэр ыччат бу Бэрдьигэстээххэ төһө элбэх ханнык хайысхаҕа чуолаан кытынныларый уонна тугу сэҥээрэр эбитий? Уопсайынан оҕолор наһаа хайыылар хайдахтарын бааралар бизнесинэн наһаа хайдалар эбит бэйэлэрин тугу сөбүлүүллэринэн дьарыктаналлар эбит оҕолор уруһуйдуулар буохтарына уруһуйдаан бизнестыахтарын бааралар оҥороллор буолан тигии баайыы иһин хайдылар арааһы барытын оҥороллор эбит холобура бу чүмэчи көрөбүт чай оҥороллор эбит аха антон чэ Яна бу кыайыыгынан эҕэрдэлиибит уонна Дамирга эмиэ Дамир эмиэ билигин оттон күөх экранынан көрө олорор буолуохтаах Дамир эйиэхэ эмиэ ситиһиигинэн эҕэрдэ буолуохтун өссө даҕаны бу курдук бырайыаккыт сайда турдун эдэр урбаанньыттар элбии турдуннар Бэрдьигэстээх Горнай улууһа оттон үүнэ сайда чэчирии турдун уонна маннык ыччаттар баалларынан биһиги холобур уонна хайҕыахтаах хайҕыах эрэ тустаахпыт онон оттон күндү оҕолор, устудьуоннар биһиги биэриибитин көрө олорор буоллаххытына, эһиги бу Янаттан уонна Тимур Дамиртан холобур ылаҥҥыт эмиэ бэйэҕит дьыалаҕытын тэриниэххитин сөп. Онтон дьэ Дьокуускай куораппыт олохтоохторо бу саҥа күнү уруйдаан, айхаллаан эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Ону салҕыы көрүөххэйиҥ. Дьоннорбун барыларын бу саас кэлбитинэн тиистиник эҕэрдэлиибин. Уонна туох баар үчүгэйи кэрэни, на здоровьяны, дьолоох буолун. Сандал саас кэлбитинэн истиҥ эҕэрдэ, барыта кэрэни. Барыларыгар чэбдик здоровьяны, наханы күнү. Күнгүтүн туһалаахтык атаарын, баҕарбыт баҕа санааларгыт күн аайы туола турдуннар. Кыра-кыралаан баҕа санааҕытыгар тиийин диибин уонна то дьоллоох буолун, күн аайы дьоллоох буолун. Дьоллоохтук хананын бэйэҕитин. Баҕар эмэтэ кытаанах доруобуйаны уонна үлэлэргэр үрдүк ситиһиини. Эҕэрдэлиэм этэ барыларын билэр дьоммун, аймахтарбын, чугас доҕотторбун. Бу үчүгэй баай күнүнэн барыгытын итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Доруобуйа, дьолу-соргуну баҕарыгытыгар баҕарабын. Своим друзьям, родным, маме, папе, сестрам я хочу, чтобы завтрашний день у них был наполнен более приятными, позитивными эмоциями, и чтобы они не болели, самое главное. Саас кэлбитинэн эҕэрдэ, үлэҕитигэр, үөрэххитигэр, доруобуйаҕытыгар бардын ситиһиини. Оҕолорбор уонна аймахтарбар, балтыларбар, бырааттарбар, күтүөттэрбэр эҕэрдэ ыытабын. Доруобай буолуохтарын баҕарабын. Ыалдьыбатынар, үлэлэри ситиһиилэри. Оннуттан сүдү дьоллоохтук олордуннар. Бу Дьокуускай куорат олохтоохторун истиҥ эҕэрдэлэригэр биһиги эмиэ кыттыһабыт. Онтон дьэ бу Сандал саас бырайыагынан биһиги айар бөлөхпүт, биир идэлээхтэрбит көрбүккэ курдук Майа сэлиэнньэтигэр ыалдьыттыы сылдьаллар. Билигин эмиэ биһиги кинилэри кытта быһа холбонобут. Аскалон Мичия Аргунованы кытта бүгүн билигин кэпсэтээри турар. Кини оҕуруотчут, араас үүнээйини үүннэрэр эбит. Аскалон быһа холбонууга таҕыстын. Күндү көрөөччүлэр, Баҕа санаа диэн хас биирдии киһиэхэ баар уонна баҕа санаабыт туоларын туһугар биһиги бары сырабытын уурабыт. Онтон Майа олохтооҕо Мичийэ Аргунова оҕо эрдэҕиттэн кыһын ортото сайын баар буолуон баҕарар эбит уонна кини баҕа санаатын толорон маны курдук баараҕай тутуулаах кыһынын сылаас теплицэни үлэлэтэр уонна манна уопсайынан араас баар сибэккиттэн саҕалаан оҕуруот аһыгар диэри араас үүнээйилэр кыайа-хото үүннэриллэллэр. Онтон биһиги Мичийэни кытта көрсөбүт, үтүө сырданнан. Дьэ, олус үчүгэйдик кэпсээтиҥ бу биһиги тахсыахпыт иннигэр оҕо эрдэхпиттэн баҕарар этим диэн. Дьэ, бу теплицаҕын хаһыс сыллаах туппуккунуй? Бу теплица үлэҕэ киирбитэ 4 сыл буолла. Төрдүс кыһынан кыстаата. Атаах тутуллубута 5 сылыннара түтүгэр. Манна биһиги дьиэ кэргэнинэн оттон оҕуруотунан дьарыктанан, бэйэбит сөбүлүүр дьарыкпыт буоллаҕа дии. Мин холобура олох кыра оҕо эрдэхпиттэн ийэбин кытта тэбис-тэҥҥэ сылдьан оҕуруотка үлэлэһэммин биһине то любительскайынан любительскай это буолан баран билэ билигин миэхэ улахан хобби буола сылдьар. Билигин Хара оскуолатыгар эн психологтыы сылдьаҕын, бэйэҥ психолог идэлээххин ол гынан баран бу эмиэ дьарык буоллаҕа дии. Аха, бу дьарык. Мин идэбинэн, бастакы идэбинэн биологпун. Аха. Уопсайынан бэйэм айылҕаҕа чугас соҕуспун, эмтээх үүнээйинэн, бу оҕуруот аһынан, сибэккинэн үлүһүйэбин. Манна туох-туох баарый кырдык билиһиннэриэхэ көрөөччүлэргэ? Манна булаана туох уопсай уопсайынан коллекционербын дэнэбин сөп мин бэйэбин туох помидоруну коллекциялыыбын саамай сөбүлээн үүннэрэр үүнээйибит биһиэнэ помидор кыра оҕо оболорбуттан хаҕалаан кэргэним бэйэм аймахтарым бары помидор олус сөбүлүүбүт билим мин коллекциябар холобура 315 устука араас суол помидор бар Ону таһынан перецтары коллекциялаан эрэбин. Коллекциялаабытым бу төрдүс, бэһис сыл буоллаха. Острай перецтэр араас көрүҥнэрэ бааллар. Ити хабаныра иин диэн туха тутула соуска иин тутуллар перецтэр. Ол олору эмиэ олус сөбүлээн үүннэрэр буолан эрэбит. Уонна комнатный сибэккилэр араастарын. Дьэ, бу көрүөхтэн эриэккэс кыһын ортото оҕуруот олордор диэн дьэ кыдьык интэриэһинэй уонуттан кыртык ол диэки хаамыахха көрдөрүөххэ теплицэбитин уопсанан кыһыны хайдах туораатай Кыһытын турууларыгар былаана туох кыс ортото то конечно тугугар гааһыгар туох накладной соҕус хаамай оттон бэйэтин боростуор кэмэ кинини саас үлэлиирэ Кыһыҥҥы өттүтүгэр зелень үүннэрэбин, бэйэбит дьиэбит сигэр иһиирбитигэр уонна туохха дылы, хаҥа дьылга дылы сибиэһэй помидордары, огурсулары үүннэрэбит. Уопсанан сылааһы төһө тутарый маннык тутуу? Бу холобура икки хос поликарбонат теплица, эркинэ буллаҕына туох туох эрэ базальт диэн этэ. Аха, били волокнистый иһэр. Быһа холоон билигин хас температура турар? Бу билигин теплица иһигэр 18-сүүрбэ градус буолан турар. Күнүскү өттүтүгэр температурата улаатар, киэһээҥҥи өттүтүгэр түүҥҥүтүгэр 15-18 градуһу тутар. Түүн утуйарыгар ровно хөрүһөптөөх температура буолар. Хас биирдии отсекка маннык бэйэҥ лампалары туруорбут эбиккин бу улахан оруолу оонньуур булаа дии? Ити досветка диэн үчүгэй аһа. Манна үс араас досветка турар. Холобура бу вегетативкаларга Бу кыра мощностаах лампа. Кыра мощностаах лампа бу анныгар силиһэ үчүгэйдик үөскүүр. Онтон уже улахан ваттаах лампа бүттүтүгэр көрүөхүтүн сөп. Бу балар буллаана экспериментальная лампаны бу холбоон тураммын потолочная плиталары бу быйыл хаҥа киллэрдим. Алара түтүөр буллаҕына күүстээх лампа уже сүүс били боростуойдук эттэхэ 120 ваты биэрэр гынан баран кини энерго туох экономичный. Дьэ, олус үчүгэй дьарыгынан дьарыктана сылдьаҕын, онно өссө бааһыналааххын, уоннаттан мантан инньэ даҕаны маны курдук үүнээйилэр үксүү турдуннар диэн эйиэхэ баҕа санаабытын тиэрдэбит. Күндү көрөөччүлэр, онтон бу күн устата биһиги Майаҕа үлэлиэхпит. Биһигини Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа телевидениетигэр хайаан даҕаны көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Сандал саас бырайыак бүгүҥҥэттэн арыллар. Аскалоҥҥа уонна Мичийэҕэ махтанабыт. Дьэ, Дэлэй даҕаны үүнээйини көрөн аһардыбыт. Онто күндү көрөөччүлэрбит хас сарсыарда аайы биһиэхэ биир көрөөччү, истиҥ көрөөччү, үтүө көрөөччү олус үчүгэй эҕэрдэлэрин ыталлар. Онтон биир көрөөччүнү биһигэ бэлиэтээн этиэхпит этэ. Кини хас сарсыарда аайы хоһоон хоһуйан ыытар. Онон киниэхэ анааммыт биһиги биэриибит аатыттан бу курдук кэрэ ательеттан олус үчүгэй суумканы бэлэх уунабыт. Онон Күндү истиҥ көрөөччүбүт көрөр буоллахха эйиэхэ махтал буолуохтун эһиги биһиги күммүтүн оҥороҕут. Отто биһиги биэриибитин түмүктүүбүт күҥҥүт көчүүстээх, ыраҕыт ыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун. Көрсүөххэ диэри. Аныгыскыга эмиэ көрсүөхпүт.